Yes, so my people, una good afternoon, abi una good evening. I don't know wetin be time. I just dey enter house. Lare wẹ ne iyobọ, I te wẹ I gu wẹ guan, a wa bẹ yu, a i vbe abọ la wẹ gbe, a i vbe abọ fi ẹkun ya lele uẹ, vbene ọ fi ẹkun ya lele uẹ khian na. Ẹ na do ukpe open market na. I wa ya ye emwi maka, wa do ye, wa ye maka ghe na, ne iran dẹ vbe open market, ọ ghe TV for 10 euro, egbe ọmwa ra usun wu. Ogun ọba guan ghe ne ọ wan mwẹ yu ọhuan, ugbẹ o. Ọmọ ne ọ ma rẹn ne egbe ne ọ hua. Ọmọ ne erha vbe mortuary nọ wẹ birthday. Ne ugbẹ o vbe agbọn ne usun wu. I vbe bu uwu vbe emianmwẹ ọ la ruẹ egbe, wa ho hua vbene u ho hua na. E presenter ne ọ tie egbe, e big boy nọ lovbiẹ ye one room, ne ọ mu efọnmu ye otọ, wa gbe ẹre vbe agbọn, I vbe bu uwu vbe emianmwẹ ọ la ruẹ egbe, wa sa aro ua, wa de eva ẹwua, wa gu ọkhua uzagha vbe owẹ. Ọkhua ọ gbe uẹ, vbene ọkhua a gbele ivbi igbo ne ọ tie ẹbọ ni ivbi Ẹdo, ivbi ọkhua a vbe gbe uwẹ, wa ho hua vbe agbọn, ọ viọ a gbe uẹ, ọ viọ a wan amẹ yu obọ, wan amẹ yu owẹ. Uwu wẹ guan sẹ, wẹ vbe si uzuọ, ezuọ ọkpokpo ẹbọ ya ne da dọghẹ mu gbuẹ khian ọkpokpo, wa gbe ẹre vbe agbọn. Te ọghe ovbi emwi khọ ne ọ ma ma na. Emiẹn etẹmwẹ ne ọ ma ma, wa ho hua, wa de vbe abọ rua wẹ, wa sun uwu ẹdẹ ne vbe owa, wa gbe vbe ẹkọ vbene u gbe vbe ẹkọ na. Wa sobọ, wa sobọ vbe okhuo vbe akho, u vbe obọ ye ukpokpan, tobọ ẹ vbe obọ ye ukpokpan gualọ emianmwẹ ne ọ ye ẹwẹ, ọ ya wu egbe. Wa gbe ẹre vbe agbọn. Ovbi rhunmwuda ne ọ ma rẹn ne egbe ne ẹwẹ vbiẹ ukpọn. Ihua ya ne ọ la ẹvbo ebo vbe ẹghẹ wẹ, eya gualọ ebe khian, wa vbe emwa na do a tuọ, I do a zuọ, a tuọ baba ọdọ suma. Ọ da yan ọdikun ne ọ ma ma. U gha wa wọn ne ọ vbe a gbe ua ne u ho hua, u gu ẹmwẹ ne u ta, wa gbe ẹre vbe agbọn. Ezaza la wẹ egbe ne ọ la wẹ egbe na, wa sun uhunmwu. Wa lọ ọvbokhan ne ẹdẹ vbe ọvbiẹ. Wẹ, ẹwu wẹ, ẹkpẹn yẹn ke tama uwẹ, ya gha bọ zẹ ẹse ne uwa, wa oghe oghe nọ. Ekherhe elẹghẹlẹghẹ ọ ghi kẹ vbe gbe uwẹ, wa gbe ẹre vbe agbọn. Igu igu ẹguan ye otọ na wa hoho ọmwa ne erha wu ne erha vbe mortuary, ne ọ ladian do a ru saga. Ne ọ ye saga ya khiẹ erha, wa gbe ẹre. Emwa vbe a guan, wẹ vbe do a guan. Erha vbe mortuary, ẹdẹ ne evba wu, ọ suẹn ru saga. Evba wu na tẹ mwẹ birthday, wa gbe ẹre vbe agbọn. Ovbi rhunmwuda, ovbi ena ma rẹn. Wa sun uhunmwu ne ọ hu iye. Wa de eva ẹwua, ezaza a la ruẹ egbe. Wa sun uhunmwu vbe agbọn. Wa gbe ẹre. Miẹn te mwẹ ọ rhuan wẹ vbe agbọn ne ọ rhuan wẹ khian na. I te wẹ I gu wẹ guan ne u gbe ẹre vbe agbọn ne u wọ rhia. Iran wu uwa ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ ni kẹre. Ne ọ yan ebe ebe gue, ighẹ iyobọ ne ovbi Osa gie ghe ne ọ ho ua, ne ọ zu ua, ne ẹmwẹ ebe vbe ẹvbo ebo, ne ọ lovbiẹ one room vbe ẹvbo ebo. Ne ọ ke one room igue emwa guan emwa ne ọ sọe. Wa gbe ẹre vbe agbọn, ezaza a la ruẹ egbe ne ọ la ruẹ egbe na, wa za wa vbe owẹ. My people, truth be told, imẹ watch video ọghe ọzuọ na, ne ọ ma sẹtin khiẹ erha, ne ọ ye igbinna, ne ọ ye ogun vbe, ne ọ ye ogun vbe, ne ọ ye ogun vbe salọ ya khiẹ erha. Ẹdẹ ne erha wu ne ọ suẹn a tie ogun, ọ na ye ogun vbe salọ ya khiẹ erha. Ihua ya iran khiẹ vbe iran, iran ye eve khiẹ vbe iran. Ihua ya mu ekẹn gbe vbe iran wẹ, ọ viẹ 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 ọ wẹ de ye ogun vbe salọ, u ya khiẹ erha, u ya mu ekẹn gbe erha wẹ, wa sun uhunmwu. Iye mwẹ. Vbe iye mwẹ wu vbe Facebook ne vbe live video ne, ima do nọ okpia do nọ okhuo wẹ na do vbe igho mẹ ne iran wẹ bẹvbe iye mwẹ ne u salọ a. Erha wu, ọ ma dẹdẹ sẹ 24 hours, ọ ma sẹ 2 hours, vbe usun a nẹ igho wẹ ne iran do wu iyobọ nọ, wa gbe ẹre vbe agbọn, wa hoho a. Nene igho ne uwẹ ta wẹ Facebook vbiẹ ne uwẹ ọ viẹ viẹ viẹ. U ma ti ya mu erha ye otọ, u ma bẹghe ọ viẹ nọ, wẹ wa vbe list emwa ni ma he vbe iran, ni ma sẹtin, ni ma miẹn igho ya he vbe iran vbe iye iran, wa gbe ẹre vbe agbọn, wa hoho a. Wa guọghọ, wa zagha, wa vbe owẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, imẹ da la owa nẹ, I na danmwẹ, I na ghẹ ọmwa na send ẹre gu mwẹ, I na danmwẹ ọe. Ọkpaika ne uwẹ do aro ovbi ẹna ne u gbe ẹre vbe agbọn ne u sun uhunmwu. Ẹ tu uwẹ gha ye Ọkpaika ke, vbe ọ gha mu ivbi Ẹdo ya aro ovbi ẹ ne u gbe ẹre vbe agbọn. Emwa ni wu wẹ, eni ọ hoho ua, iran ivba bọ a la iran egbe vbe owiẹ, ọ la iran egbe vbe avan. Iran ye obọ iran ya mu emwi iran rhia. Iran ye obọ iran wọ vbe iran vbe egbe emọ ne iran biẹ vbe egbe emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ lele iran khian. Iran wẹ iran wa vbe owiẹ, iran wẹ iran wa vbe avan. Wa gbe ẹre vbe agbọn. Eban wẹ i do aro ovbi Ọkpaika. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, vbe ọ si ẹzọ ni ma, uwẹ Osagie, I ghi ghe Osagie, ọ ghi vbiẹ okhuo, I na wẹ, Osagie vbe emwa na. Vbe ọ ya mwẹ ya suẹn lele Osagie ne I na suẹn support ẹre. Vbe imẹ suẹn support Osagie, Osagie vbe okhuo ne ọ kpẹre, wa gbe ẹre vbe agbọn. Wa hoho. Mu presenter ne ọ mu Osagie vbe uwẹ gha rre uwẹ baby ne emwa ọkpa ma na gha ghe wẹ, ne avbe ọkpa na ghe wẹ. Uwẹ gha rre ovbi egbe uẹ, rre ovbi erha avbe iye uẹ vbe odẹ Osagie, wi support Osagie. Vbe agbọn ya gha gbe, ya sẹ egbe Mummy B na ghe mama ọkpa ẹka, ọ vbe a gbe Osagie. I na vbiẹ vbe vbo. Do wẹ zuọ. Anyway, you are just a newcomer. Vbe ọ si ẹzọ, ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, una wey dey follow us. Vbe ọ si ẹzọ ne ima vbe mama, Mummy B, mama ọkpa ẹka. Ọmwa ni ya zẹ iye nọ, do mwẹ wan ọmọ zuọ ni kalọ ma wẹ. I gele wa wẹ ẹmwẹ okhuo na, ọghọ I gha vbiẹ nẹ. Vbe ọ ghi si ẹzọ? Ediọn na ghe Osa Ọdiọn na, ne ovbi Osagie, Osa Ọdiọn. I gha support ẹre, agbọn ya khuẹ khian, mu ọkpa mu ẹvbo, vbe ya ya mwẹ ya support ẹre vbe udu Iyẹfe. Ne uwa ya do aro ovbi oghian ni vbe abọ la uwa egbe ne uhunmwu Iyẹfe to gbe uwa hia. Rhunmwuda Iyẹfe, ẹghẹ ne ima rẹn vbe Iyẹfe. I saw what he was doing, and vbe a ya suẹn lele Osa Ọdiọn ẹre, the father of my children, vbene ọ ya tian ẹre vbe mwẹ Triple J. Ẹghẹ ne Osa Ọdiọn da ladian, ẹghẹ ne ọ vbiẹ okhuo ne ọ vbiẹ iwinna nẹ. I saw it. I started supporting him. Osa Ọdiọn was the first person that called me. I wi wẹ sẹ, iye Osa Ọdiọn till today, she's still my mother. Iye Osa Ọdiọn ma na tie mwẹ in a week or in a month, ọ tie mwẹ sinu gba nọ khin. Till today, iye Osa Ọdiọn is still my godmother. Ya nọ ẹn, ne Osa Ọdiọn tama wẹ wẹ ẹmwata nọ. 'Cause Osa Ọdiọn has a sister na tie Ivie. Iye Osa Ọdiọn, ọ love mwẹ vbene a ghi miẹn ọvbehe, vbene I ya mudia ne Osa Ọdiọn, vbene I ya mu ẹvbo vbo. I na suẹn support Osa Ọdiọn. Vbe ọ na rre ọgbẹkpan, ọ na rre ọgbẹkpo, I na vbiẹ ẹwẹ dade, vbene I ya vbiẹ ẹwẹ dade ne uwa hia. I na vbiẹ ẹwẹ dade, I na wẹ, a, uwa gbe wa. Vbe ọ khin, I na vbiẹ ẹwẹ dade. Osa Ọdiọn called me and appreciated me. Ọ wẹ, ya, a wẹ ihuan ni sunu, ihuan Ẹdo ya ni sunu. I started fighting for Osa Ọdiọn. Ku uwẹ ne ọ mọ zuọ ne ọ guan, uwa ya gha ro vbiẹ mwẹ vbe odẹ Osa Ọdiọn, vbe odẹ a wẹ support ẹre. I ma miẹn Osa Ọdiọn vbe odẹ, I ma rẹn Osa Ọdiọn. I na suẹn support ẹre vbe Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. Vbe I suẹn support Osa Ọdiọn. Vbe ọ ghi sunu, ẹzọ na do sunu ne ima vbe my lady Precious Meg, Precious Meg, one of the universe. Do wẹ mianmian emwi, do wa mianmian emwi, ẹghẹ ne uwẹ ma khian presenter, I miẹn a talọ ma wẹ na, ne I talọ ma vbe agbọn, emwa eso ne nọ sunu. Ẹzọ na do sunu ima vbe Precious Meg. Vbe ẹzọ sunu ima vbe Precious Meg. Vbe ọ si ẹzọ ghi ima vbe Lady Precious Meg, ẹmwẹ Osa Ọdiọn na nọ. Vbe ẹghẹ ne a ya mu Osa Ọdiọn ladian, ne a na gbe ẹgbẹ ọvbokhan rẹn ghẹ ex-wife ọghẹe ghe Winifred. I ghi bẹghe comment ọghẹe, a Lady Precious Meg, my sister, la wo wo ye mwẹ ne I ye ghẹ gui. Ọ wẹ emwi iran khẹ emwi iran ya zẹ. So vbe ọ ghi sunu, vbe ẹmwẹ Precious Meg na lele na wẹ a, wa gu a tie ẹbọ ne Osa Ọdiọn ru wẹ. Ẹghẹ ne ọ na gbẹn wẹ ghe T-shirt ne ọ yọ, packet T-shirt nene emwi. A rẹn wẹ, e social media na, a miẹn ọmwa ne a ma gba gu idẹ, ọ na bolo fua, ẹ na lele. Ọ ghi vbe few weeks, a saga ni went on for a very long time. Ne I ya saga ovbi iye mwẹ ghe ọtẹn mwẹ ghe Lady Precious Meg. It went on for a very long time. Vbe ọ ghi sunu? Osa Ọdiọn, I ma emwi ne ọ ghi sunu, ẹghẹ ni, mẹ lele Osa Ọdiọn ne mọ introduce Mama Ọkpaika, mọ introduce ẹre ne Osa Ọdiọn. Rhunmwuda imẹ, Mama Ọkpaika, no presenter was supporting Dion Osagie. Every presenter were insulting him. I was the only one that stood for Osa Ọdiọn. Even vbe Osa Ọdiọn vbe ọ ladian vbe ẹghẹ ni vbe ọ gbe ọvbokhan rẹn, vbe ọvbokhan rẹn ladian wẹ, he beat me, he hit me in the eye, he hit me in the clitoris, he hit me in the head. Mẹ ọ ladian vbe agbọn ya gha gbọn na rre ọgbọn na rre ọgbọn na vbe Osa Ọdiọn na vbe ẹvbo vbo. Even sef, a mu eni mẹ vbe social media na wẹ, I mẹ mu ada vbe ẹbẹ ne Osa Ọdiọn, imẹ gele mu ẹvbo vbo. Vbe ọ ghi sunu? Vbe video ni ladian, ne ọvbokhan Osa Ọdiọn, ex-wife ọghẹe ghe winni. Vbe ọ wẹ Osa Ọdiọn gbe irẹn, Mẹ ọ mu Osadiọn vbe owo. People that were staggering Osadion, that were close to me, I called them, I begged them on Osadion's behalf. 'Cause vbene uwa miẹn mwẹ na, I believe say many of una wa gele ọmwa ni khin. Ya mudia ne ọmwa, I mudia ne ọmwa fo. That's me for you. I gua wẹ sẹsẹsẹ vbe odaro wẹ ya wẹ jejejeje vbe iyeke wẹ wa wa. Ovbi ọmwẹ ya, ẹ ya lele ọmwa khin. I gua ye ekhọe dan ya lele ọmwa. That is why when I'm with you, I free my heart with you. I always free my mind with people. I gua ye akọn gie wo vbe a ya lele ọmwa. Vbe ọ ghi sunu, enogie ne ovbi iye mwẹ, he never liked Osadion. Is my weakness. Mẹ ọ vbe cute ẹre. Mẹ ọ tama wẹ I rovbi ọe, la wo wo, my brother. Lahọ, agbọn ya gbe emwa na, gbe emwa na. Ẹ ma, ẹghẹ ne a ba tika obọ gbe Osadion. Vbe ọ ghi sunu, ọmọ zuọ wa danmwehọ. Vbe ọ ghi sunu, I na do gu Enogie guan. Enogie became, wa vbe Osadion wa tie orphanage ọghe irẹn, mianmian na tie nẹ. Wa si eti orphanage Osadion, wa gu mwẹ guan ladian. Nene emwi of, I don't forget Osadion, vbe ọ ya si wan egbe. Mianmian ne ọ ya wan egbe nẹ. Enogie came out, ọ ghi ladian, ọ na wẹ okay, irẹn ghi gbe Osadion, ọ na do support Osadion. I introduced Enogie to that this thing because I was number one. No, I was number two. I be number three. Iyefe was number one. Then again, na vbe tie again, na eva si eti lady na nọ fọfua. God Sent Foundation, wẹ sẹ ye mwẹ ne iye. Thank you, mommy. Mommy Edna, thank you very much, ma. God Sent Foundation. Mẹ, Iyefe, kẹkẹ vbe one other lady, Orue something. We were number one. Ma do ye emwa ya like Osadion. Ne imẹ na gha presenter vbe uwẹ, mẹ do ye emwa kakabọ do ya like Osadion. Osadion gain more followers through me. Ask Osadion, ọ ye ta wẹ, Ivie, Osadion called me last year, still thanking me. I wẹ, Ivie, ọkhọe ne u saga mwẹ ugbẹn so, I will never forget you. Ya sẹ egbe erha owẹn na gha bat, ma vbe ma mwẹ egbe ẹzọ rhunmwuda ẹmwẹ Osadion nọ. So vbe ọ ghi sunu vbe Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, I na do vbe cute emwa. Then, Mommy B, Mama Okpaika, she was somebody I love so much. I call her mommy. I na vbe cute ẹre. Mẹ lele Osadion ni after many years before Mama Okpaika ke do ladian do a support Osadion. Even ya sẹ egbe Lovely Ichoya, ọ na do a support Osadion. Rhunmwuda mwẹ, because then we were friends. Iran Osagbọn Osẹrinmwi, they know what, even the people ne ọ kpẹ ne vbe social media na, they know everything. Vbe ọ ghi sunu, mẹ ghi vbe cute Mama Okpaika yọ nẹ. Ẹzọ ghi sunu ne ima vbe Precious Meg. Vbe ọ si ẹzọ ne ima vbe Lady Precious Meg, ẹmwẹ Osadion na nọ rhunmwuda wẹ ọ saga Osadion. E Mama B, rhunmwuda wẹ, e Mama B, mẹ ghi introduce ẹre nẹ, e Mama B now became padi with John Osagie. Ọ ghi became padi nẹ, Mama B na ya tama Osadion wẹ, ghe o, ghe o, ovbi esan nọ, okhuo na ye vbe nana, bla, bla, bla. John Osagie started. Ọ na do ru video. Instead of him to call me, this is the same person ọ ka tie mwẹ, "Eo, Ivie, eo, wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ." Do you understand? Vbe ọ ghi sunu? I no dey call John Osagie. Na John Osagie dey call me. Go and check our this thing. Or eti viọ ẹre ladian nuẹn. That was the old number I was using on WhatsApp. Vbe ọ ghi sunu? John Osagie na ladian vbe live video. Ọ wẹ di ma na te Precious Meg a re, irẹn dẹgbe tie mwẹ, ma vbe irẹn ghi ọtẹn. That thing got me angry. I came out. I ghi ladian, I na wẹ egbe do gu Lady Precious Meg guan. I ghi gu Lady Precious Meg guan. Evba ne Osadion na suẹn, I misbehave. Ọ ghi ru video ọkpa, ọ na guan kan ẹmwẹ ne ọ kan evba ni. Ọ ghi guan kan ẹmwẹ ne ọ ya guan, I ma like. This is somebody, the boy I'm fighting for. Ne I na khian oghian agbọn hia rhunmwuda Osadion. Ya sẹ egbe uwẹ na ne ọ mọ zuọ, uwa ya gha rre ovbi oghian mwẹ rhunmwuda Osadion. Eba wẹ a do mu ẹvbo ne ọ vbe dẹ wẹ, vbe a tie ẹre Taju he. Rhunmwuda wẹ ọ ghi re emwi na na ghẹ. Ẹghẹ mẹ ya gbinna ne Osadiọn. Etaju ma, ọ ma họn Osadiọn. Osadiọn was already married. When the whole thing come out, Winnie called me to explain the whole thing to me. But they told me, I will come and play it out. But I stood for Winnie and for Dion Osagie. Rhunmwuda wẹ the beating was too much. Vbe ọ ghi sunu, ọni na ya bolo fua. Evba ni na wẹ, Osadiọn, vbe ọ sunu? U tie mwẹ, ẹ ne uwẹ do ladian live video wẹ I ma na sẹ ọmwa na, nene emwi, I na vbe do explain wẹ, vbe udu wẹ, ọ si ẹzọ ne ima mwẹ ọmwa na, ghe emwi ne ọ ta, ghe emwi ne ọ comment, e comment ni, ẹghẹ ne iran Aproko Godfather iran na muẹn ladian. Ọni na bolo fua vba ni. Vbe ọ ghi sunu, e Mama B na suẹn aro vbe ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo ẹre ne uzọmọ wa danmwehọ a. Ọ na suẹn aro vbe ivbi Ẹdo. E Mama B ghi suẹn aro vbe ivbi Ẹdo. Ọ mwẹ ẹbọ ọkpa ne ọ gha re ovbi esan ne uwẹ guan kan ban ne u zua vbe agbọn ni vbe abọ la ruẹ egbe. Ovbi esan ne ọ gha vbe France. Ọ na suẹn fi ukpẹ gie evba vbe iye ne evba bọ a la evba vbe iye egbe vbe agbọn, ne ogun a na gbe, ne ogun a na gbe ne ogie ne ọ vbe ẹvbo iran. Enogie ne ọ vbe ẹvbo iran. Ebo ẹni ke ladian, wa danmwehọ vbe ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. Una know, some of una wey get sense, wey no useless like Omozuo. Una know how this whole thing take start. Wetin come happen? Ẹghẹ ni, ẹghẹ na, mẹ mwẹ beef ne Osadiọn nẹ, because the way Osadiọn take talk for the live video, because mẹ bẹghe nẹ, e Mama B na do, iwo Osadiọn, a mu wẹ vbovbo, ya mu wẹ vbovbo. Ẹghẹ ni, ma vbe Mama B ma i gha mwẹ e clashes. De ke ma vbe Mama B na do a mwẹ ẹgbẹzọ. Mẹ hẹn nẹ wẹ Mama B ya li eke mwẹ ya tama Osagie wẹ ọmwa na ovbi esan nọ, ovbi esan nọ. I let go. Ẹzọ ghi sunu ne ima vbe e Lovely Ehichoya. Vbe ọ si ẹzọ ne ima vbe Lovely Ehichoya? Lovely Ehichoya, ẹ ọmwa ne ọ to ghe. She will also watch this video and say wẹ, ẹmwata Evieta. Ẹzọ ghi sunu ne ima vbe e Lovely Ehichoya. This is Lovely Ehichoya that I respect and love so much. Ẹzọ ghi sunu ne ima eva. Ẹmwẹ Lady Precious Maggie na, ọ vbe si ẹzọ ne ima vbe Lovely Ehichoya. Vbe Osadiọn ghi ladian wẹ, ne I sẹ okhuo na, nene emwi, ọ na do guan anyhow, ohu na mu mwẹ. Mẹ i wegbe ladian wẹ video nẹ, Lady Precious Meg, my sister, ye mwẹ, ne I ye ẹgu ye mwẹ, ọ wẹ emwi iran khẹ emwi iran ya zere. Na vbe wẹ mwẹ ẹgbẹzọ, I love you so much, my Lady Precious Meg. And I love everyone ni sue ni ẹn na, gberra Frank ne ọ ho na. It's not that I hate him, but he's so stupid. Vbe ọ ghi sunu? Lovely Ehichoya, mẹ ghi ru video egbe ya saga Lady Precious Meg, Lovely Ehichoya na do ladian wẹ a, Ivie, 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 na wa for you. Dion, you dey support, na you make me dey support Dion. That was the video wey Lovely Ehichoya do. That was so many years ago, about 5 or 6 years ago, if I'm not mistaken. Lovely Ehichoya come talk say, ah, Ivie, you say you dey support Dion Osagie. Na because of you I start to dey support Dion Osagie. You know say I be no even like am before, but na because of you. And see Enogie now, they still dey support am na because of the way you take plead. Now I start to dey support am. Even Lovely Ehichoya send money to God Sent Foundation, send money to Dion Osagie to help his foundation. I remember that time. She sent 100 and something euro or so, abi 200,000 to Dion Osagie. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, wa danmwehọ emwi ne ọ sunu. E Lovely Ehichoya ghi ru video. Ẹghẹ ne a ta na, that time, me don already come out, come talk say, Destiny Ebagua dey blackmail me with my nude picture. Do you understand what I'm saying? But that nude picture no come out. Because Destiny Ebagua, Destiny Ebagua with the reputation of you, we me. Ọ share nude picture mwẹ ni. Destiny Ebagua confirmed to me, confirmed it in me, he confirmed it to me wẹ, ni la wowo, he apologized to me wẹ, irẹn ẹ ladian, irẹn delete ẹre nẹ. Ẹghẹ ne imẹ so ladian nẹ, wa danmwehọ mwẹ o. So when Lovely Ehichoya come come and Lovely Ehichoya come say, ah, Ivie, you say you love Osagie, na because of you I dey support Dion Osagie. Dion Osagie don tell you say make you leave Lady Precious Meg, make you no saga am again. You still dey saga am, na wẹ, ah, ẹghẹ ni, I dey call, I'm a very respectful person. Imẹ ghẹ. Vbene I ye, vbe I ye, Vbene I ya guan ivbi ovbi mwẹ ye, I wa vbiẹ mwẹ ye khọe, that's me for you. What I don't like is oppression. Don't oppress me and don't oppress any other person, because I will make sure I fight for that person with my last blood. Vbe ọ ghi sunu? Lovely Ichoya come come out, as she come come out, she come do that friendly video, say, Ivie, you no wan leave Lady Precious Meg. Lady Precious Meg na Ishan person, na my sister. You tell me say, Osa Odion, you beg me say me I no saga am again. And because of you start to dey support am, because I really see the way people take dey beat am. Because of the love wey I get for you, and I know say you still dey respect me. Now I start to dey support am. See, Enogie still dey support am. Ivie, why you no wan rest for Lady Precious Meg matter? Now I come tell Lovely Ichoya say, Mama, the thing be say, the fight wey me dey fight Lady Precious Meg, so no be say she do me anything. Now when the matter come out for Facebook, na make me follow up. She go insult John Osagie, and that time Aproko carry am, and everybody see am. That time Aproko dey reign well well. Wetin John Osagie do Lady Precious Meg, wey Lady Precious Meg come go write that comment say e dey wear packet shirt, dey begin dey insult am. Because me, person wey me stand for, mẹ kue ne uwẹ ladian, ne uwẹ do ru gbegbegbegbe. Do you understand? So, Lovely Ichoya come do that video. As she do that video, she come say, Ivie, rest for Precious Meg body. Even John Osagie don come and tell you say, make you no dey saga Precious Meg again. If you saga am again, you and am no be brother and sister again. Say John Osagie even talk am for the video, say he don already call you, beg you. But you still come out this evening, come still do another video. Ivie, Ivie, make you rest for Lady Precious Meg matter. If you beg me for anything, say make I no saga this person, I go rest. Now, na me dey tell you now, say Lady Precious Meg na my sister. And this time, Lovely Ichoya and Mama Okpaika, they be friends. They were sisters. We were all friends. The three of us. So wetin come happen? As Lovely Ichoya come dey do that video, she come mention one word. Mo na dey listen, you hear the news, wa exam yo. She come mention one word for that video, say, if you no leave Lady Precious Meg, you still dey saga am. Since Osa Odion, wey you tell me say me I no saga again, Osa Odion wey you dey fight for, tell you for live video say make you leave this woman. You no wan leave am. Na then me don already know say Mama B, Mama Beatrice Okpaika don dey under. Don go dey try to corner me for where Osa Odion dey. Na him Lovely come talk say for that video say, if you no leave Precious Meg, Lady Precious Meg, Ivie, I go bring out that your naked picture wey Destiny take dey blackmail you. I know say na joke she dey. She was joking. She was even laughing. But that thing provoked me. Wa damn your baby, do me some. The thing provoked me. Now I come come out, I come do video, I come say, ah. I come do video to Lovely Ichoya, I come say, ah, Mama, as I like you reach, why must you say this? So were you happy when I came out and said Destiny Ebagua dey blackmail me? Which I didn't lie against him. Destiny know. Even Eddie Murphy know. It's okay, all of them know. There were proofs. Destiny himself begged me. So what happened? I come come and do that live video say, I no expect this kind talk from you. Because eke ne imẹ tie owa ne imẹ tie ode, if I call you my own, there are words I cannot use for you on live. I can call you, we talk, I can say anything to you. But on live, so long you are my friend, you are my personal person, I cannot use those kind of words on you or for you. You understand? So I came out, I did that video. Na there. This time, Mama Okpaika and Lovely, they were friends. Mama Okpaika don dey follow underground too. So wetin come happen? That video wey I do, the thing provoke me. I say, eh, eh, no talk that thing again. The way I take vex. The next thing, Lovely come and say, Ivie, Ivie, go sit down. Everybody know say na joke I use that one dey. Na that thing wey I talk, say I go carry your naked picture come out wey Destiny take blackmail you. Everybody know say na joke I dey. But if you take am like that, no shaking. Make we continue the saga. She come do that video. What happened? Mama Beatrice Okpaika was in Nigeria. She dey for Nigeria. Ọ i gha rre Nigeria, she dey for Esan land. for ẹvbo khinmwi. She come do video. That day wey she do that video, she dey for their backyard for ẹvbo khinmwi. She dey for all this kind farm wey dey dey for backyard, wey bitter leaf, all those things dey dey. She dey even dey pluck bitter leaf also. Na she do video say, hey, Ivie, we don talk am. You see that thing wey my sister Lovely talk? If you no leave Precious Meg alone, we go saga you. That your toto. You come dey carry phone. See your toto here now. And these are the people I called my own. I was like shocked. What occurred to all this? This is somebody I called mommy. Mama B na person wey I dey respect, wey I dey call mommy. And this is Mama Lovely wey I dey call mama. So that thing wey Mama Lovely come talk, na be say una don first plan am for back. Na then Mama B for come out, come dey talk. Lovely, na Lovely come still call for that Mama B video wey she do, so wey she take dey Nigeria. She dey for backyard. I can still remember that video. It was on Naija Watch before. But only say Naija Watch deleted so many video 4 years ago or so. If not, all our old videos still dey there. E for still dey there today. So wetin come happen? Na Lovely come call. Yes, so we go do am, we go do am, forget. He give me Salobua. And this time so, make una listen o. Make una listen to me. I come discover say somebody, me I just forget that side. Say somebody na my, mo forget that side. So what happened? Mama B come do that video. When Lovely call put, the way Mama B take dey talk the thing, we go show the picture. The toto, see the toto na Lovely, wẹ sẹ mọ ẹ. She come dey talk say, mẹ sẹ mọ ẹ. A wa gbele kua. Who he a wa ladian? I was shocked. You know, no be even about the toto. Na normal thing, na no be anything. After all, na Destiny blackmail me. It's not a problem. But see people wey I love, when I dey call my own, say I no even get problem with them. They come come out, they talk this kind thing. Okay, Lovely talk am. I come and call am say, I no expect this kind talk from you. Instead of Mama B, wey be say na our, she reach to be our mother. Wey I dey call mommy, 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 e tie Mama B. I gele respect okhuo ni. Instead of her to come out, come talk say, ah, Lovely, that thing wey you talk, no talk am again. Ivie, Lovely no mean am. You know say Lovely love you well well. E no mean am like that. But the way she come take put fire, ah, the thing come provoke me. Una know me na, no be this time so wey I dey calm down. Ẹghẹ ne I rhirhi mẹ salọ nia. Na come come and say, gay, una plan am. So na because of this one now. So una plan this thing. So when Lovely come come out talk say, na just joke he use am, then I be say she really mean am. Now, Mama B come dey add fire put. Na dead saga for start to my people. Na dead saga start between me, Lovely, and Mama B. That time we started firing. Bo, bo, gbas, gbos, gbas, gbos, gbas, gbos. I go do Mama B own. If I dey go work, then I was working at Spar Market. Na Spar I for dey work for off Bahnhof. If I dey go work, I go do video. Gbas, gbos, gbas, gbos, gbas, gbos, gbas, gbos. Na then Mommy B for come out. Come dey insult my dead mother, dey lay curse on my, blah, blah, blah. We started firing ourselves. For inside all this matter, almost what you damn yo. For inside all this matter, na there somebody come come out. One Asian boy wey dem dey call, I don forget this guy name. One Asian boy wey dey craze, wey come dey curse him papa and him mama. Say he dey for Benin. Na so na Enika, una God send am come. Una, wetin I call that boy that time? Emmanuel something. Somebody should write out his name, please. Emmanuel something. His name na Emmanuel that time. Una will remember one mad boy wey come out, wey be Isha, wey come dey lay curse on the papa and the mama head, and for the energy of the village. Una remember? Wey come dey do all those things. First time, Aproko na even viral the video. The video went viral. The first video the mad boy did. It went viral. Ah, ah. Which kind thing be this one? This one no normal na. Na there I for come find out say that time no be person wey come get aproko before they come stop now, before they come go exile. No be even get aproko. Aproko was formed. Aproko, people wey dey under Aproko were like six or seven of them. My cousin was among. Do you understand? I come see am say the top person for inside Aproko na Isha. And this, that time, no be Aproko godfather wey come out wey dem come change am. The people wey really get Emmanuel Joker, no, no be Emmanuel Joker boy. That's, you don't really know. Hey, Mama Bibian, right? You know, this Asian boy wey come out wey dey mad that time wey dey for Nigeria. Wey dey for Nigeria begin dey say, "Hey, e papa o." I no wan, Osanobua gu mwẹ, you know, ni gu mwẹ ro. I no fit carry mouth put for there. He was insulting his own parents, his generation. The first boy, Emmanuel Joker, na yesterday na. Emmanuel Joker na ohua, na ofian wu nẹ. That one na yesterday na. The first Asian boy that came out, no be Emmanuel Joker. The first mad Asian tall boy that came out. Ọ wa unu viọ wọ vbene a ghe kpu he, ẹkpu ọmọmọ. So wetin come happen? This time, this one I dey talk so, Aproko, there be women, there be about seven wey form that Aproko. I was inside before. We were the one that formed Aproko. That time, Kori Toto, when she go do live video, we go come call put. We were the one that we are calling ourselves Aproko. Austin, thank you, Mama. God bless you, Mama Catherine Uwaigbe. Uwigbe. Thank you very much, Mama Uwigbe. So what happened? Before Aproko, they still dey for Kori Toto. They come go form their own. My cousin was among of them. So what happened? Aproko come carry am come out. They come dey promote the boy video. They post am. When I come know say person, the number one person for inside Aproko, na Asian woman wey dey for Spain. Ah, e provoke me. I say, ah, mẹ te wẹ san ọkpọkpa ma khin o. E Frank Omozuo wa danmwehọ, emwi ne ọ sunu. Ne I do tama vbene u ya ladian ẹdẹbẹ, e Mama B na, Ọkpaika ẹre a gbe mwẹ. Vbe I gha ta ẹmwata. That Christmas, exactly. So wetin come happen when I come see am? Ah! I see am say na Christmas, I no quick talk. So I come come out one day talk say, I come dey, na even my Benin people now I come dey talk to. I come dey even dey insult Benin people wey dey go dey comment there. Una go remember that video. I come dey insult them. I come say, ah, the one wey dey pain me pass na my Benin people wey dey go that mad boy, Austin Atole, Austin of Torino, Austin Atole. Na madness na carry am go Nigeria. He was really mad. As in, he ain't got amwe kia for self so video. I never watched him. So after Aproko started promoting his video, then I went to his platform. I searched for his name. I went there. I listened. I said, what? Now I come do video. I come dey insult Benin people wey dey go dey watch the boy, go dey write comment. You dey craze. You dey curse an enemy. You dey curse the enemy. You dey mad. Now I say, ah, na wa for una Benin people? Una see say mad person dey talk all these things. Una still go there. More una born am. Wa see I no zuo. Na that one cause quarrel between me and one fake account, a mama nọ rre we, a sister nọ rre Webo, abi? A sister nọ rre Webo, I think so. Na that one be that fake account that year. Na old fake account. A sister nọ rre Webo, na that one cause quarrel. Wetin come happen? As I do that video finish, say, my Benin people, because ekene na fi ukpẹ gie Ẹdo ni mẹ kere, even wẹ ne ọ mu ọzuọ na, you be Benin person. You be Benin youth. Ma bẹ ekene na fi ukpẹ gie ikpia Ẹdo, a Benin youth, iye ọ ya danmwehọ rhunmwuda ọ wẹ vbe ọmwa ro na mẹ rrọọ yi. Mẹ ọ ladian na do ta, ọkhọn na miẹn owo vbe Igbo gbe ya ye mẹ ohe. Ivbi Igbo na do mu ẹbọ gbe Benin youth do tie ẹbọ ne ẹvbo ni mẹ kere. Ogun ya khuọrre hia. Ne ogun gbe ako kevbe yọ wẹ. Rhunmwuda ẹvbo ọmwa ro na mẹ rrọọ yi. What happened, my people? I come come out. As I do that video finish, I started following this Austin up. The first comment I saw, this a sister nọ vbe ẹvbo ebo, sister nọ vbe ẹvbo ebo. They hate this Austin at all. I hear you wa, na me for Yoruba. Austin at all, at all. Ah, sister nọ vbe ẹvbo ebo, hey, fire there, all these Benin people. That time, I know say na because say that time, me and Mama B and Lovely, we don dey quarrel. So they come turn am to tribal war. They started commenting on that boy's platform, on that madman's platform. Even when they knew that what he was doing was wrong. No be say they even dey call say Benin people na the craze. Eke ne ọ fi ukpẹ ye unu ivba bua na la egbe ya go, a wa wu ne okpẹ, ọ fian wu nẹ. So wetin happen? I come dey follow up. Na comment I go dey read. Sometimes I go dey work. If I close for night, I go follow up comment. Now I come see one day, Mama Okpaika come go comment for that video. Hey! He say, "Esan oye! Omo mẹ, my brother, my Asian brother, good afternoon." I ghi wa bẹghe ẹre, a mẹ viẹ na tokọ awọ mwẹ na wẹ, iye, iye mwẹ, iye mwẹ, o baba. Na come do video, na there the saga between me and Mama B, na there for burst again. I say, hey. Now I come carry that comment when Mama B comment, I come screenshot am. Mama Mila Akim is aware of what I'm saying. I come screenshot am. That time, Mama Mila Akim never even dey talk. For that time, Asian people never even start wetin dem dey do. That time. Now, when I come dey cry out, Mama Mila Akim saw that guy. That was how he came out. So when I come screenshot Mama Okpaika comment come out for that orhiọn ba nọ suhun wuri nọ ni ba bọ na la egbe la ye ẹvbo nọ kere egbe. When I screenshot, I come out, I fire up, I come dey shout. If you be back here, Mommy B o, so you dey support this boy for wetin he dey do? This time I come dey do video. Mama B, so you dey see wetin this boy dey do? You know, na im make you no talk put all this while. So see your comment for under this boy video. Blah, blah, blah. Na there the firing for start. Then Mama B started insulting Benin people. Any video wey she do. Benin people wey come, wey dey do, ni adogbe, ni agbegbe aga. Benin people, nene mi, nene mi. Avbe Benin people ni ma rẹn ne egbe. Avbe Benin people, ivbi Ẹdo ohoa. Ma ni ivbi Esan, ma ma sẹ ohoa. Ma ma sẹ wọ na hin na wẹ gege, gege. Ẹ vbe Facebook da ni mẹ ye. Ọmwa kpakẹ na ladian wetin iran fi kpẹ gbe ivbi Ẹdo. Awa, awa ẹ ne ọba, awa ẹ ne enikaro, awa ẹ ne ima ne Ẹdo, awa ẹ ne imẹ ne ivie, ne ivie, ne ovbi ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke. Na follow up, na mu ẹwẹ dae. Wa hia ne ivbi Ẹdo vbe social media na. Wa ma guan yọ. Na there for start. Na this Frank Omozuo, you, Frank, you came out. When you did the video, you say, why me dey insult Esan Enogie? No, e never even reach that time. Then the boy wey dey France, the Asian boy wey dey France, come still come out. I saw Mama Beatrice Okpaika comment on his platform. Mama Beatrice Okpaika was always following the boy, and the boy, emwi ne ọ gha ta, ọ viẹ viẹ viẹ, ne ọ ghian ọba gha ne ọ suhun wu. A ma ivbi emọ ni nia, ọ fian wu, ne iran wẹ te emọ ye, a ne ọ biẹlẹ wulo yọ aro. Rhunmwuda, a i sua obọ khokho, ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ya sa. Ọba mwẹ na fi ukpẹ gie, a wan mẹ a ya lovbiẹ vberriọ ni. Ẹdo mwẹ na kpa misi ka yan, a wan mẹ a ya lovbiẹ vberriọ ni. Rhunmwuda ọba mwẹ, u da suẹ nọ, u da suẹ nọ vbokhan re, ọ wan mẹ ọ ya lovbiẹ. E Osanobua ne erha mwẹ. Ọ wẹ ọba mwẹ vbe oya, ivbi Ẹdo a wa ẹre na. Ogie mwẹ tie ẹbọ, ọ wẹ enikaro winna. Ivbi Ẹdo ẹre ne uzọmọ emwi ya ladian. Emwi gbinna ni ya suẹn na do khian tribal war. Mẹ ghi bẹghe vbene iran vbiẹ owẹ yi. Ivbi Esan ya na, all the Asian people start to dey come out for different, different places. They throw mouth to their papa and their mama. I na wẹ ọna gba ẹre ne uwa. Ivbi Ẹdo rhọkpa ne ọ ladian vbe I na mu owẹ dadẹ. E Frankie, ẹghẹ ne uwẹ na ladian. U na wẹ te uwa do, Ivie, vbene uwẹ, uwa vbe a tie ẹbọ, wa tie ẹbọ na vbe Enogie Esan. I na vbe tie ye platform wẹ vbe ẹghẹ ni then, u ma he zua vbene u zua ni, I ghi tie, I na explain egbe mwẹ na wẹ, I ma gheghe suẹn tie ẹbọ nẹ Enogie Esan. Ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu. Ghe emwi ne ọ si ẹe, the thing was getting out of hand. I could not hold it anymore. Ẹ ne uwẹ na do khian ogie ọba do a zẹ emọ ye uwa, wa mu ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo wa ro ye. But enena, iran gha fi ukpẹ ye eke ne iran hẹ, eke ne ọ ma suppose ne iran fi ukpẹ yo. A wo ovbi ẹkpẹn, a rẹn ghe a wo ovbi ẹkpẹn, ọ tọlọ ẹkpẹn hẹ. Ovbi ẹghẹ khian sẹtin do ladian do aro ovbi Ẹdo nian, vbe wẹ ya aro ovbi Ẹdo. Wẹ rẹn nian. A gbe ẹdin nẹ, iran wa gbe yi idin, a gbele emọ yo aro. So why you sunu ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ? Frank, wẹ na wẹ ghi ru video, u na support Mama B. Uwẹ mẹ, uwẹ I'm very tribalistic. Uwẹ vbe a gu ro vbe ivbi Enogie Esan. People called in on that platform to explain to you wẹ ẹ i viọ ọsuẹn emwi na na, ghe ne emwi na na ya sunu wẹ. Wa ne emwa hia fẹfẹfẹ. Wa osagbọn, wa osẹ emwi. Ya sẹ egbe ivbi Esan, so they were calling on my platform because they knew how the whole thing started. Wẹ ne Frank na, u na support Mama Ọkpaika. Mama Ọkpaika ne uwẹ do aro vbiẹ na. Ne uwẹ, evbi ẹghẹ ne boy ọkpa na ladian vbe France ne ọ gha ro ovbi Esan, evbi ọ gha support ẹre. E Frank, vbe imẹ ta wẹ Mama B gha support boy, ne imẹ ya screenshot comment ọghe Mama B ladian. What did you do about it? You supported her because u gha gualọ dọtọ ọkue vbe £1 wẹ, £1, £1. I told you. You called me on that platform. Una go accept na wẹ ma vbe okhuo na mwẹ gbẹzọ. Ye ne okhuo na ru. Vbene ima vbe a lovely igui, yọn te do is, vbene a ghi ye ọ settle ima. But you la toto ẹ gha ru emwi eso, mẹ ma i understand. Mẹ ma ghi understand. Yọn i la toto ẹ a ru emwi eso ne ọ ma ghi gba. Evba ni owẹ na ka mu mwẹ. Rhunmwuda wẹ ima vbe ọre gui ni, ọ na wa la Ẹdo egbe. E Mama B gha ru video, ẹ ghi ru video egbe ba, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo zua, ivbi Ẹdo iye mwẹ. That was how Mama Mila Hakim came out for Ọkpaika, because I was the only Benin person that was fighting against it. But uwẹ ladian, you were supporting her. Vbe na miẹn uwẹ do a tie ẹbọ nẹ na na? Abi uwẹ ne uwẹ to gbuẹ? Ẹghẹ mẹ na ta, izẹ u, ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. E Frank na, ọ na suẹn support e Mama B. Ọ wẹ, ivbi wẹ tie ẹbọ ne ivbi Esan, nene emwi na wẹ, ẹ o. Ghe ne iran ka ru, ovbi Esan ladian. Ọ na do kpọ dio. Evbi iran ya mudia ye odẹ Eko. Ovbi Ẹdo rhọkpa ne ọ rhirhi ya ke Eko de, ne ọ rhirhi ya ke ẹvbo ebo de, iran gbele iran vbe ẹgbo. Evbi ọna, I play that audio. The thing got me angry. Ọ na mu ẹbọ gbe, ra mu ẹbọ gbe ye na ni na mu wọn uwe, ah. Evba ni na suẹn tie ẹbọ. I vbe tie platform na wẹ evba ni, ẹ i na suẹn tie ẹbọ wẹ. E audio na vbe I gha kpe ne audio na wẹ, wẹ ne ovbi Esan na, ọ wẹ ovbi Esan yẹn khin nene emwi na, wẹ ne ovbi Esan na wẹ ne ogie vbe uwa na wa khian gbe, ne ogie vbe uwa khian de fi ẹzẹ, according to the way ne ọ ya guan audio ni. Mama B started. Ana do a gbinna, ọ na suẹn support iran. Mama B a wa miẹn ovbi Esan ne ọ ladian ra, ovbi Igbo ne ọ ladian, do a fi ukpẹ gie, eke ne iran ghẹ fi ukpẹ yo, Mama B, ọ ka mu lagha vbe evba ni. Ọ na do make ẹzi ma vbe Mama B, ọ na do make ẹ strong. Vbe ọ ghi sunu? Ẹghẹ na nian, mẹ ma i gha fight ne Dion Osagie. Ẹghẹ ni Mama B na do mu Dion, Osagie mu wẹ vbovbo, Osagie mu wẹ vbovbo, Osagie, ẹghẹ na na, ohu Osagie mu imẹ nẹ, rhunmwuda video ne ọ ru, Osagie ne imẹ gbinna na, ne agbọn ya gha rhovbiẹ imẹ na. Osagie was already married. Osagie and his wife, his ex-wife, they were my friends. Ya ne Winnie, Winnie was always calling me. Did you understand what I'm saying? That time, Winnie guan ọkpa guan. When any God sent foundation member, ne ọ ka rrọọ ke ne ọ i rrọọ na, ne Winnie gha tie vbe ẹghẹ ni, ẹrọ, mẹ ọkpa Winnie, ọ confiding, ne ọ ya tie mwẹ. Do you understand? Ẹghẹ ni, iye Osagie ye imẹ ya zẹ ọmọ nẹ, ọ ya mwẹ ya wẹ ọmọ nẹ, I was her daughter, ọ na ya mwẹ ya wẹ ovbi ẹre. Osagie's mother is like a mother to me, is a mother to me even up to date. She always calls me every now and then. Do you understand? So vbe ọ ghi sunu ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, evbe saga ni do ya rre otọ. Evba ni Mama B, Ẹghẹ ne ima vba, ma gui nẹ all this tribal this thing ne ọ rre otọ nẹ, ivbi Esan ladian do a ro, do a ru nonsense, do a mu ẹbọ gbe vbe iran vbe iye iran. Mama B na wa mu Osagie vbe ovbo, evba ni mẹ na do ladian na wẹ Osagie. Before you know it, Mama B na wa lele Iye Efe vbọ. Ẹmwẹ Mama B, ọ si ẹzọ ne Iye Efe kẹkẹ vbe Dion Osagie. Mama B na wa lele Iye Efe, ọ na suẹn aro ovbi ovbi ẹvbo. A tu bẹghe ne ọ si ẹzọ. Ne ọ do, vbe ọ si ẹzọ ne Mama Osagie, rhunmwuda ẹmwẹ Lady Precious Meg. And rhunmwuda Osagie, ẹ i mẹ na lele Lady Precious Meg khọn ghe oghian. E Mama B na do la toto ẹre. Wẹ rhunmwuda ovbi Esan, ovbi Esan. Do you understand? Evba ni mẹ na wẹ mẹ kue. And ẹghẹ na, Mama B, ọ support avbe oghian ọba na, avbe ivbi Esan ne oghian ọba ne ọ do a fi ukpẹ gie, eke ne iran ghẹ fi ukpẹ yo. Do you understand? That was how. Vbe imẹ la ye God sent me, that was the end of God sent. Because I was their pillar. I was their number one presenter that was always fighting for Dion Osagie. I mu Osagie vbe ovbo. Ọ si ẹe, emwi na ni ne Osagie ọta. Osagie, ọ ye tie mwẹ vbe last year. Osagie called me. In my boy, ya suẹn wi. Osagie has called me more than how many times? I vbe wẹ, I rẹn wẹ nẹ. Mẹ ghi gui, mẹ gua vbiẹ mwẹ ye ẹko. Mẹ gua wẹ saga ọghe 20 years, I zua. A wẹ saga 1 year. Ya wa vbe ta kene, evba ni ọ fi, evba ni mu ẹn fua yi. After all, Osagie iye, ọ ya mwẹ ya zẹ ọmọ, ọ ya mwẹ wẹ ọmọ. I mwẹ nothing against him. A ma vbe Osagie, ma ma gha guan vbe vbiọ ni. Wẹ, ma vbe, even nene orhue, a khian wẹ vbe God sent, ọ vbe send ẹre gu mwẹ, a khian wọ na, a khian wọ na, finished. Osagie a wa vbe miẹn video, wa vbe tie mwẹ. Ivie ne ivie ne ọ vbe swag, ọ wa vbe hail vbe, hello. Mẹ ọ mu eni nẹ vbe ẹghẹ ne I na mu ọmiọnmwẹ fan wan nẹ. I mu ọmiọnmwẹ fan wan nẹ, eya na suẹn gbe mwẹ. Ya sẹ egbe Mama B na, ọ vbe gbe mwẹ vbe Osagie, but I na do introduce ẹre, ọ na do like God sent. Yẹn na do a tie ọmọ mwẹ fan. Mẹ ọmwa ne ọ mu ọmọ mwẹ fan ne Osagie. Mẹ ọ si huan nẹ ya izẹ tian tian. E video ya ni wu ne Osagie. Ọ si ẹe, de Osagie tie mwẹ last year, ọ ye kpọnmwẹ mwẹ, ọ wẹ, Ivie, no matter say you tell me say Osagie, uzuọ mwẹ mwẹ. I can never forget you, Ivie. You were the person that really fought for me with all your heart. That is me for you. I gua wẹ bias. Ya mudia nuẹn, I mudia nuẹn. I gua wẹ ọghe odaro iyeke chọchọchọ. Odaro iyeke chọchọchọ. Wẹ ne ọ mu ọzuọ na, vbe imẹ settle, vbe imẹ te try ne imẹ settle uwa vbe ọmwa. I was playing. The way I was talking to you, begging you, that was exactly the same way I was talking and begging the other person. Emwi vbe ya rinmwian ọnii. That is me for you. I ma rinmwian wẹ fo ne I vbe bu ọnii wẹ, ọzuọ na, ọzuọ na. Ẹ o, ya vbe stay evba ne I vbe ya rinmwian wẹ, emwi vbe ya rinmwian ọnii, just to make peace. But vbene uwẹ na zua, sokpan u wu mẹ wan khin, wẹ vbe ọzuọ u khin. U na do ya tọn emwi ọvbehe wẹ, emwi a gie mwẹ ne I do settle wẹ. It wasn't that. Nobody sent me. But I just wanted to make peace. The same way I was pleading with you, it was the same way I was pleading with the other person. Osanobua bẹghe ovbi ọmwẹ. That is why emwi wa ne emwa na gbọn ta, ọ viẹ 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 nọ. Osanobua bẹghe ovbi ọmwa. Mẹ ọ ya si wan wẹ, ẹko egia wẹ, akpa wẹ ẹko egia wẹ ya wọ ọghomwẹ mwẹ ma agbọn. Ukugba kẹghẹ ya ta wẹ, don't look at me as a presenter. Rhunmwuda a presenter ni bun, ekhian iyeke a na vbiẹ, mẹ ye vbe vbiẹ ọnii. Me, I'm not that presenter na vbiẹ ekhọe vbe iyeke. Mẹ presenter ne ọ wa mu ọmwa ladian wa gbe for 1 year, TV, a wa i duẹ. Rhunmwuda ekhọe vbe evbare vbe ẹko mwẹ. Unless u do ru mwẹ nẹ, u tie ẹbọ mẹ, I vbe ladian nuẹn. I'm not that kind of person. I don't do it. Because I mwẹ ẹghẹ ni. Ẹdẹ a gbe, ẹdẹ egbe vbe iwinna, ẹghẹ na do a mwẹ ẹghẹ ne I khian ya ta ẹmwẹ arhuọn ọkpọkpa. Ẹ ghi make sense. Ẹ ghi make sense vbe ẹghẹ ni, just imagine wa ladian. Amọzuọ, part 1, part 2, ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, ẹ ghi make sense. Who is going to be listening to all those shit? Just like what you are doing, UK women. Before you know it, people will not even listen because it's the same thing u ta vbe last year. Okay, you ta, a vbe shi gbẹlẹgbẹlẹ. That's what you're going to say. So that makes you look stupid already. As a wise person, you don't have to be hitting on the same thing on a daily basis. It's not wise. Ọ ma make wẹ ọmwa ne ọ mwẹ ẹmwẹ, ọ ye na miẹn ọmwa mwẹ khin. Just imagine ladian. Ọguọngbe, ọguọngbe, a khu vbe ladian, ọguọngbe, ọguọngbe, ya khu vbe ladian, ọguọngbe. Ẹ ghi interesting ọmwa kpa to watch. Do you understand? So I'm not that kind of person. I'm very different from presenters. I'm just a normal human being. Ọ si emwi ne uwa miẹn mwẹ na, ọ wẹ mwẹ ne egbe ye, evbi ẹko tua. Vbene uwa wa miẹn mwẹ na, as I be, na so I take dey run things for live video. I no get awọ na vbe eke. The only thing wey be say I no dey do for real life. If you saga me, I saga you. I ọmwa nọ wẹ mwẹ vberriọ ni, but I wa khọ. I wẹ mwẹ. Ọ sẹ ugbẹn so, emwa ni gele wa hẹn mọ wẹ, Ivie a wa saga vbe na. Ivie guan, Enogie said it on one of his video. Ẹghẹ ne ima vbe Enogie vbe a gu sef. Ọ wẹ Ivie na, Enogie don see me for real life. I no dey talk. Agbọn ya ti wa rre emwa na si ke ọ ta ẹmwẹ ọkpa ọlọghọ, unless wẹ ọ i mwẹ eke na rẹn gbe sẹ ne I do open up. Ọmwa nọ ekhue mu kakabọ i khin. But for this saga ground, gbegbe, mo do am like that. Na only that one I take different from presenters. Because I mu kpa mu wẹ mwẹ ghe presenters ni bun. I ma rẹn vbene iran, I no know, they are very different. Iran ma, ekhi mẹ, ẹ gbe ekhọe ni mẹ mwẹ gbe ekhọe ni mẹ sẹtin. Wa wa wẹ vbe de ti wa lọ, ogbo agba, ogbo, gbo, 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 gbo. Eke ni talọ ye evba ni ofo yi. Evba ni na do a miẹn presenter nọ do a ye ukpọbọ ya vbe ne ọ ma vbe ukpọbọ. Evba ni na do a miẹn presenter ọ gele wa. Emwi na ni nọ ta ọ gele ke ekhọe vbe ogun ọ gbele nene emwi yọ nene ọmwa o. Ekhọe ọ gele ke vbe Osanobua. Ẹ o, ẹ i mẹ, ovbi irẹn ne u i khin. Mẹ ovbi ọba na mẹ nọ sẹ ne u rhọke. I'm not that heartless. In fact, I'm not heartless. I'm somebody nọ khọ vbe ra khuẹ. That is why a lot of fake accounts has confided in me. They always call me. I'm not like that. Ọmwa ne ọ mwẹ ẹwaẹn, ọmwa ne ọ gele vbe mwẹ ekhọe, ọ gha bẹghe ivie ne ọ rẹn vbene wa ya guan ivbi ekhọe ye, ekhọe mwẹ we wa. I don't have time. Ọni ma wa tie ẹbọ mẹ ne irẹn tie ẹbọ nọ. Wa wa tie mẹ ke ne I tie ẹre ni. Nana do a miẹn presenter, a do vbiẹ a live video, a saga, a do take ẹre vbene a ghe one kind personal fight, a do take ẹre like real fight. I don't do it. That is why I'm very different from most of you. You take a saga as one personal fight, unless you go to an extent. Ẹ khian na vbe wẹ, I vbe ladian. You take it to anything. Do you understand what I'm saying? So, vbe ọ ghi sunu vbe Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, that was how it started. Frank Omozuo vbe a do ni do tama wẹ. Wẹ na, ọ gha support Mama B. Ne imẹ ladian wẹ, vbene ọ ya rre ovbi ivbi Ẹdo, vbene ọ ya support emwa ni fi ukpẹ gie, emwi iran vbe iye iran. Ighẹ ma, you supported her. Even Efei, Uyedo talk show, supported Mama B that time. But Isaac Kpenye na do gui, ọ na do bẹghe nene avbe video, ivie bẹghe ya nẹ, bẹghe ya nẹ. But it was too late when I was saying it, nobody believed me. But I forgive Mama B. Vbene ima vbe saga sẹ, I let go of everything. That is me for you. I gua vbe ye emwa ma ye khọe for 20 years. Vbene I wa vbe, in fact, vbene ima mwẹ Mama B ye na, ẹzọ ne ima ka gui, ogbodẹ gbegbegbegbegbe ni. Mẹ ma i kue, ẹ ghi vbe mẹ ghi vbe ro iyo kan dọ ni. I've let go, I've let go. Ekene wa vbe talọ yi ni, evba ni ọ fo yi. Ẹdẹ a wa vbe gbe, dọ wa vbe gbe ladian do wẹ video, I wa vbe ladian do wẹ video. Evba ni ọ vbe fo yi. I don't drag it. That is, I don't take it well. Ni do take a person, or ni do drag it for more than 1 year. U gha vbe egbe, vbe egbe. Maybe ọ na do a say 1 year. But yeah, u ma vbe gu mwẹ guan, I born you, I born yourself, wetin concern me? Do you understand what I'm saying? That's me for you. I gua vbe emwa ma ye khọe. But wẹ ne ọ zuọ ne ọ do a ta na wẹ, emwi akpaika, emwi ọ na ya deba, ovbi esan kpa ne ọ gha tie ẹbọ nẹ do. Mummy LV wa tọ ye mwẹ ni ye, iran wọ ọgho mwẹ, kọ ye mwẹ ni ye. Emwi, mama akpaika, emwi ọ gha deba, ovbi esan kpa ne ọ gha fi ukpẹ gie vbe iye, ẹgbẹ ne ọ kere ighẹ do ni kere. Emwi Mama B ọ gha rre ototọ, emwi ọ gha support avbe ivbi esan ne ọ gha oghian ọba ni ladian do a te nonsense. Ii, eban wia rẹn. Vbe imẹ gha ta, wẹ ma do deba Mama B, I do deba vbe live video wẹ, mọ, I wẹ, ne tie ẹbọ ni vbe esan. Even when people were even calling on your show to tell you where, explain to you where, ghe ne ọ ya sunu, ghe ne ọ ya sunu, you never wanted to listen. But you supported her. But why is it now where e Mama B wẹ i do aro vbiẹ na? U bẹghe vbene uwa ya gbe igho khiẹ. U bẹghe vbene uwa ya gbe igho khiẹ, vbene uwa ya gbe vbe ẹko ẹre. If to say no be the way wey me take follow Mama B, then Mama Mila kina vbe do deba mwẹ. Mama B, ẹghẹ te la yin that stage ni, ọghe tribalism, Ẹdo, Esan people good pass, ivbi Ẹdo, ivbi ọna, ivbi ọna. Ẹghẹ te la yin. E Mama B a te ya support. Vbe ọghe Manuel, wetin dem call am? This mad boy wey dey for Asian land, ne ohu ne ogun gbe egbe vbe, ogun na gbe ye vbe ya, ogun na gbele emọ yua o, ogun na gbe, ọkhua na wan amẹ ye obọ, wan amẹ ye owẹ. Emmanuel nene emwi, vbe iran tie Emmanuel Yoka. Vbe Emmanuel Yoka ladian vbe ọ do a tale tata toto. Mama B never came out to do anything about it. I also came out that time again. Mama said to him, I let go. I also come out well. Mama B, we are tired now. He only came out, ovbi Esan wẹ khin, a wẹ sẹ wẹ na, wẹ sẹ vbe Ẹdo iran sẹ wẹ, ena wo Osanobua na, okhuo na do tayọ. Vbe emwi hia ne ovbi ọkhan na ta na ne ọ sẹ uhunmwu na. It was a tribal war. Who started it? It was Mama B. Mama B lured me to fight that tribal war. Mama B lured me to it. How lawyer lure me to it here? She started all these things. Esan Ẹdo na, Mama B was the one that started it. Joke and part, let's be sincere here. Mama B started this Esan Ẹdo war. Yọ ya comment ya vbe oghian ọba ni vbe Esan ni ladian. Yọ suẹn aro vbe ivbi Ẹdo. Mama B ma i gha ru video vbe egbe vbe Ẹdo vbe Esan. Ẹdo ema, Ẹdo ema, ma ni ivbi Esan ma wa respect egbe ma, ma ni ivbi Esan ma gbe ọghe ima lẹ, ma mu ọghe ima ladian, ma sẹ mu ọghe ima ladian. Ọghe ivbi Esan ni Ẹdo, iran rhunmwuda, erriọ ya wẹ, ọ do si ẹzọ, ne ọ do, ọ na do khian ikhian ulalagba ne ọ ma fo otọ ni ma vbe Mama B vbe ẹghẹ ni. Do ma ghi gui. Wẹ ne Frank na, Andrew Ọmọfọma ne ọ ru ovbi ọvbokhan rẹn ne ọ tu uhunmwu. Andrew V know where dey fuck his stepdaughter since 10 years. Since wey that pikin dey for 10 years, now he start to dey fuck his stepdaughter. E Frank ya tu tota udanmwẹ ọmwẹ na. Vbe Andrew Vino, vbe ọ si ẹzọ ni mama Andrew Vino? Ọ ma ka mwẹ ka Andrew Vino. Andrew Vino was the person that picked his phone to call me. He was the one that called me the first time. Then, I ye winna vbe Spar, vbe Bahnhof. Ẹ i na winna. I winna vbe supermarket na tie Spar. Ẹ i na winna. I was on break that day. On that fateful day. That was about 5 years ago. Yeah, 5, 4 years ago, I think. I gha vbe break. Vbe ọ sunu, ne Andrew Vino na tie mwẹ. Ọmọzuọ wa danmwehọ. Ẹghẹ ni, epa erha ne ọ miẹn igho, ọ na ladian, ẹghẹ ni, Iyore fi obọ gbe ye udo. Ọ sẹ vbe I wa vbe ladian ne Iyore gbe, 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 I vbe ghe ọ ma i vbe fi ukpẹ ye odọ ni, ighe ọ ma i vbe ru egbe ne ọ ru. I let her be. That is me for you. I sẹtin wa ladian, Iyore ọgbọngbọ, ọgbọngbọ, vbe ne ọ ma na ru egbe emwi vberriọ ni. Ọ ghi kan mwẹ. Emwi ne ọ rhirhi ru ọghọe nọ. But sokpan ma fi ukpẹ vbene ọ ka ya fi ukpẹ. Ẹghẹ ne Iyore da fi ukpẹ, a danmwehọ. Iyore ghi fi ukpẹ. Vbe Esagho ghe uhunmwu dan, arukhọ. Esagho ghe ne ọ vbiẹ abe, ne ọ wẹ irẹn ma vbiẹ abe, ne ogun a gbe ye ẹgbo, ne ọ khian oghian ọba ne ebio, ne ọ na fian wu, ọ wu la agbẹn yẹn yi, u lẹ khian gbe Esagho yi ghe ne ọ vbiẹ abe, ne ọ wẹ irẹn ma vbiẹ abe. Vbe ne ọ vbiẹ abe vbe ọ ghi tie Iyore, evba ni Iyore na ladian. That was the second time Iyore ladian. Wẹ nene emwi o. Uwa ya rinmwian o. A wẹ nene emwi o, ọ mu ye izabọ o. Ọ mu owo o. Ọ tie ẹbọ ne irẹn o. Ọ mu ẹbọ gbe, ne ọ vbiẹ abe mu ẹbọ gbe vbe iye o. Evbi ọna, vbe Iyore ladian vbe ọ do a winna ye owinna vbe ọkhọ wewe. Vbe ọ do a tale nonsense, ọ na do a ye unu ẹre o. After ọ ka vbe ru ne ọ ka do, ne ọ ka do nẹ. Iyore ghi do ọnii nẹ. Iyore na tie Mama Gladys. Ẹghẹ ni Mama Gladys ma te rẹn emwi ne ọ sunu. Ẹ o, ẹghẹ ni Mama Gladys vbe Iyore, iran vbe a ku. Ne ọ vbiẹ abe na tie Gladys, ọ na tie Mama Gladys, ọ ghi tie ẹre. Mama Gladys ma te rẹn egiaye. Vbene ọ ni vbe ya talọ ma rẹn, nene ọ nọ vbe abe na na ya tie epa emwa ne ọ miẹn igho. Ọ ghi tie epa emwa ne ọ miẹn igho. Ne epa emwa ne ọ miẹn igho ne ọ wi ovbi Ẹdo yẹn khin, ne ọ ya ye ẹwaẹn wẹ, ẹ ne ọ do ladian, ne ọ do a tale tata toto rhunmwuda emwi na ni, na very delicate thing. Ọ wẹ te ọ mwẹ eke ne ọmwa guan sẹ. Ọ wa ta ẹmwẹ ọba Ẹdigue, ta ẹmwẹ ikpomwu. Ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe ọwẹwẹ. Evba ni epa emwa ne ọ miẹn igho na ladian. Wẹ, a ye te na ta na. Evbi ne ọ vbe abe, ẹghẹ na nian, ne ọ vbe abe ne ọ hu a ghe Esagho. Ẹghẹ na, vbe a tie, vbe ọ si ẹzọ ni ma vbe iye vbe utete, ẹmwẹ Mama B nọ. But ẹre na iran do a gui. Iye Joy vbe ọ si ẹzọ ni ma vbe iye Joy, ẹmwẹ Mama B nọ, iran na suẹn aro vbiẹ mwẹ. Ẹghẹ ne I ya, ma vbe Mama B ya mwẹ saga. Vbene ọ ya lele ivbi Ẹdo vbọ, vbene ọ ya side ivbi Esan, vbene ọ ya comment iran, ivbi Esan ne ọ gha ro. Evba ni iye Joy, ẹghẹ ne iye Joy vbe Mama B, they were friends. Iye Joy vbe iye Rutete, they were friends. Ọ si ẹzọ ni ma, ma vbe iye Rutete, iye Rutete called me. Iye Rutete was my number one follower on my platform. Iye Rutete was calling me on a video call. Ya gha vbe live video, ọ call me video call. Ọ guan, but ọ mu ye darkness. But all of a sudden, Iye Rutete started insulting me because of Mummy B. Mama Joy, ọ ma kan mwẹ kan Iye Joy ẹdẹ. Vbe Iye Joy wa ya ladian, mẹ ọ wa suẹn ogun vbe hia, a miẹn ẹbọ ọkpa ne ọ ma tie mẹ. Vbene a na miẹn wẹ ima vbe irẹn ma rhie ẹbọ ọkpa re, igho vbe de yan ẹse ma eva khin. A miẹn ẹbọ ọkpa ne ọ ma tie mẹ. Ọ mwẹ eke ne ọ ghi do sẹ, I na do gu Iye Joy guan. That was about 3, 4 years ago. Ẹ i do gu Iye Joy guan. The first video. E video ni, owa ni ka ye, ipalọ na ru video ni na gbe, ẹ i ya gu Iye Joy guan. I ma vbe rre ovbi ọre, I tama ẹn wẹ ne ọ la wu ne ọ sẹ mwẹ, ọ ma kan mwẹ kan. So, ọnii na bolo fua. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, vbe ọ ghi sunu? Vbe ọ ghi sunu? Vbe epa emwa ne ọ miẹn igho yi ladian, ẹghẹ na, ne ọ rhie abe, ọ talọ ma epa emwa ne ọ miẹn igho nẹ, I ma emwi ne ọ talọ ma, emwi ne ọ talọ ma, vbene ọ wa vbe ya talọ ma epa emwa ne ọ miẹn igho, epa emwa ne ọ miẹn igho wa do ladian, vbe Iyore vbe du ọghẹ nẹ, vbe ọ do tuhun nẹ, ne ọ rhie abe igie ẹre. Iyore wa vbe ladian, a rẹn ghe eso, ọ wa wan eso a wa, iran wa hu, iran ru vbene I khian vbe ukpọn, iran mu ẹwaẹn fi, iran fi ẹwaẹn yi. Epa emwa ne ọ miẹn igho ne ediọn ọmwa, ọ i wa ladian wẹ, e recording hia, ne ọ vbe abe kpe ne iran do kpe hia, ọ wẹ, ovbi iran gha vbe 18 years, iran khian wẹ, ne ọ ya zaghe nene emwi ne ọ wọ na, epa emwa ne ọ miẹn igho ghi ru video ni. Frank, u danmwehọ iyobọ. Epa emwa ne ọ miẹn igho ru video ni, evba ni na ladian ne epa emwa ne ọ miẹn igho. I na wẹ evba ni na do a tie ẹre ni. I na epa, I na mẹ te wẹ ọmwa agbọn wa vbe khin. Epa ẹ gui o, epa emwa ne ọ miẹn igho. Rhunmwuda emwi na ni ya gbe evba nẹ. Ẹ gui epa. I na wẹ epa, I na wẹ yi, emwi tẹ nọ mama, akpọ vbiẹvbiẹ, emwi wẹ yẹ, emwi wẹ ta unu na. Evba ni Iye Rutete na wa vbe mu ladian. Iye Rutete khin do wẹ one broadcast. Ọ wẹ ivbi Ẹdo wa do ghe o, ivbi a tie ne ọ vbe abe. Wa rẹn ọmwa ni kha na ghe ne ọ vbe abe ghe Esagho ne ọ mama. Ọ wẹ I tie Esagho. Ọ ma khẹke ne I fi ukpẹ giẹ, Iye Rutete ne ọ wẹ ovbi Ẹdo yẹn khin, ọ khin wa do tae. Ọ wẹ ọvbokhan emwi irẹn nọ. I ma ho ne I sunu yọ vbene ọ ya tae. Ọ wẹ, mẹ na tie ọvbokhan emwi irẹn, I na wẹ Esagho. Ivbi Ẹdo wa do ghe ivie ro, ivie is an enemy of the palace o. Ghi ye emwi na wẹ, erriọ Ẹdo na kue khin. Esagho. Rhunmwuda emwi na na ne ọ vbe abe ru vbe ẹvbo ne ima kevbe ghẹ do ne uzọmọ. Ubi, a na ye ubi, a na zẹ ovbi, a na khuẹ fua, a na miẹn la ubi rrie, ivbi Ẹdo hia hẹ, a khuẹ, a kpe ma khuẹ. I na wẹ ọna ne ovbi Ẹdo, ọ vbe do muẹn ladian, ẹghẹ na vbe ọ sunu, rhunmwuda ẹmwẹ Mama B, rhunmwuda wẹ esaga na vbe otọ, iran na deba ẹre, okay. I ghi ru video ni nẹ, epa emwa ne ọ miẹn igho. I ghi wa ghe vbe ẹdẹ ọkpa. That was the first time Ọmọfọmwa Andrew Nolevy ne ọ hu ovbi ọvbokhan rẹn, ne ọ call mwẹ. Ọ i wa call mwẹ, my sister Ivie, you be person wey I like so much. I like you well well. For all the presenter, I too like you. The way you dey sing, to even start with. Na only you one. I see you as a very hardworking woman. You work ever since you come this live video. When you start this live video, I dey watch you even before me come even start. I dey watch you. You dey work since how many years? I say thank you. He come beg me, say me I no dey insult Epa Eranomigho again. I say Epa Eranomigho na Epa na. See wetin make me insult am. See wetin he talk. Oghian Ẹdo, oghian ọba ghẹ ne ọ vbiẹ abe, ọ na gie, ọ ghi tie Epa Eranomigho. Ena wẹ Iyore ru ne ọ ma gba, ọ ghi vbe tie Epa Eranomigho, ọ ma mu ovbi mwa mu yẹn, ọ na vbe gele ladian vbe live, ọ na do deliver message ni. Evba yẹn na vbe ya kugbe gbogbo gbasi gbosigbo. Ẹghẹ ni Eddie Murphy na vbe a gbe Eranomigho vbe ude video ni ne Eranomigho ru. Vbe a tie ẹghẹ, Ọmọfọmwa ghi tie mwẹ nẹ, I promised him. That was about 5 years ago. I promised him. I na wẹ, I promise I will not insult him again. Emwi na ni, ẹghẹ ne I vbe ya insult ẹre ni, ọ ma i vbe ru egbe vberriọ ni, ọ na vbe do fi obọ werriẹ, ẹghẹ ni ẹ na do a ka. Evbi nọkpa mu, ẹ ma vbe a bere o, evba ni, mama Gladys na da ta, ẹ ma vbe a be o, ne ọ hua o. Iye ma ẹghọ na ya rre o, mama Gladys na do zẹ egbe vbọ, vbe bẹghe oghian ọba nọ. Evba ni Iyore, ọ na vbe do wi egbe vbọ kherhe. You understand? I na si ima vbe a be, ima vbe a be na bu oghian ọba ni wa ẹghẹ, e monkey face ne ọ sẹ uhunmwu ni vbe a bu uwu vbe a be ma, ne ọ fian wu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, ne emu a wulo ye aro. Igho oghian ọba, ne erha wu, ne erha kẹkua, ma mu erha ye otọ vbe iyeke ovbi ọmwa wa wu, a mu erha monkey face ye Ẹdo ni. A wa, oghian ọba nọ, a mu ẹre ne amwẹ ne ọ khọ ni a rriọ ẹre, emwi iran ya wẹ vbe monkey face, vbe monkey face, a ma mu ẹre ye otọ. Amwẹ ne ọ khọ, a mu gie vbe ẹgbo, ẹgbo dogodo, iran rriọ, iran na yan gha ugbo ne uku, iran na rriọ ẹre kia, rriọ ẹre viẹ kua, ọ gha dia gba vbe ẹmwẹ kia, ẹmwẹ uhunmwu, ẹre mwẹ emwi ọkpa vbe egbe. Ọ khian rre, ukhian ọmwa khian ya vbe dọ rre, ọ gha vbe rre, ọ wẹ egbe vbe fian wu. Ẹghẹ ni ne ọ vbe a be, ighẹ Sago, ọ na bu monkey face, ẹghẹ mẹ i ya fire iran na. So, Ọmọfọmwa ghi tie mwẹ nẹ wẹ ne I ye wẹ, I na wẹ, I na promise, because that's me for you. When you call me and tell me, Ivie, ẹmwẹ na, I na saga or anything. Ivie, ọmwa na mu saga na, ọmwa mwẹ nọ. A wẹ te ima hẹn wẹ, I let go. I always give you my words. That's me for you. Ask people that has called me. I give them my words. I dẹ egbe, wẹ egbe mwẹ na, ọ ma ye. Ọni vbe sẹ wẹ vbe ẹwẹ, ọ mẹ vbe ẹwẹ ne I ghi wẹ egbe mwẹ na. Emwi ye. Ya ne faith. Ya ne faith. That is me for you. I don't do it. Do you understand? Vbe ọ ghi sunu, mẹ ghi ye after some weeks, Andrew Ọmọfọmwa ladian, ọ sẹ do aro ye mwẹ. Ẹghẹ na na I ta na, Andrew Ọmọfọmwa ọ ghi tie Mama B. And Andrew Ọmọfọmwa was doing, ọ gha ru video vbe asọkpa. Monkey face, monkey face oghian ọba, all of a sudden, and then mẹ gu Mama B yi gu yi. Vbene ọ ya ro vbe ivbi Ẹdo, vbene ọ ya support ivbi Esan ne ọ ladian ne ọ do aro. Andrew Ọmọfọmwa na wa deba Mama B na wẹ, ena oghe saga, a personal saga, mẹ gu Mama B saga. No, I vbe ladian, I vbe wa tama Mama B ne ọ vbiẹ unu ivbi Ẹdo, ne ghẹ ghi ro vbe ivbi Ẹdo, ne ghẹ ghi deba vbe oghian ọba ni ivbi Esan, I gha fi, I gha ya comment ne iran ya gbe sẹsẹsẹ iran. That was what I was saying. Before you know it, Ọmọfọmwa Andrew Olevinu ne ọ hu ovbi ọvbokhan rẹn, ọ na deba Mama B. Ọ na suẹn saga mwẹ. That was how our saga came. Ọ ma kan mwẹ kan ẹdẹ. I never had a personal saga with Olevinu wey dey sleep with his stepdaughter. Wey he start to dey sleep with his stepdaughter at the age of 10. Do you understand? Rhunmwuda Mama B. Ivie, I go tell you, Esan people, that was when I did a viral video. Ni na do tie ẹbọ nẹ, enogie ẹvbo khin mi, because the thing was going, it was getting out of hands. Everywhere for social media, na Esan people laying curse on their generation, on their fathers, on their forefather, on their energies. I could not bear it. Ẹmwẹ na vbe ladian. Ọghe ovbi na ka ẹvẹn ka vuọn. Ẹ na vbe ladian. Atẹmwẹ ọba ẹdẹ iwe tẹmwẹ ikpo. Ọba mwẹ vbe oja ivbi ẹto awa ẹre na. Ẹ na vbe ladian gbegbe gbagba gbo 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 gbo. Evba ni Andrew Ọmọfọmwa na suẹn support Mama B. Vbe ọ ghi sunu, vbe ẹmwẹ lọ Lọlekia i do ladian. Adeomafa na wẹ, Lọlekia is Ishan. We no be like Benin people wey dey be their own. Lọlekia is Esan, ma khian, we are going to back her. That was why, or that was what came about. That was what came about me and Andrew Omofoma saga. I never had any personal issue with Andrew Omofoma. Andrew Omofoma started supporting Mama B just because I was fighting Mama B the time she was insulting the great Benin Kingdom. Or the time, at that time, she was supporting the people that were throwing words or throwing their useless mouth to their forefathers, to their generation. That was how the whole thing came about. Vbe ọ ghi sunu, even when ne Frankie na, you came out for Andrew Omofoma, wẹ Andrew Omofoma, you are such a biased person. Not just a bias, that was years ago. Do I hear maybe 3 years ago or 4 years ago? Ẹghẹ ni àwọn ọkpa ma họn wẹ, mẹ ma mu wẹ ladian la limelight. You came out for Andrew Omofoma. You messaged to Andrew Omofoma wẹ Andrew Omofoma, you are not just a biased person, but you are a racist. You are not just a racist. I dey see wetin you dey do for this social media. That time, this time, Mama B na so so Esan, Esan oye, Udogwu of Esan. Ivbi Ẹdo sẹtin, Andrew Omofoma ya tie platform ọghẹ, iran na suẹn useless man ivbi Ẹdo. People was also calling, people were also calling Mama B, telling her, "Mama B, what Ivie is saying is right. Stop this thing of Benin people. Stop this tribal thing." That is why Ivie is also, because you started supporting all this Ogin Oba from Esan. Na im make Ivie start this thing. No dey use, if you and Ivie get saga, no dey use am for all the Benin people. And I was also saying to my video, I get saga with you, saga me. But because Mama B get saga with me, she started supporting Ogin Oba Esan people, started supporting the useless Biafra people against our own Benin. When now, Frankie now, you did a video for Andrew Omofoma. All of a sudden, emwi ima vbe Andrew Omofoma ya suẹn amẹ, ole vi no no hu ovbi ọvbokhan rẹn, emwi ima ya suẹn amẹ clashes vbe Facebook na. Do you understand? At the end of the day, when Andrew Omofoma really brought out himself, he were racist, irẹn ma like ivbi Ẹdo, but he suẹn ru video ne ọ ma ma, do a fi ukpẹ gie ivbi Ẹdo as well. That was when you became his friend. Even Eddie Murphy, that is why. Ọkhọn, listen, let me tell you guys something. Do you know why I'm angry with Eddie Murphy for some certain things? Eddie Murphy brought this Andrew Omofoma out. Ọ na do wiẹ wẹ, the way ne u ya ru, even ya sẹ egbe ọkpa ikan na, Eddie Murphy brought her out. Wẹ, Mama B, I like you very much. You are a very beautiful woman. He like you. Ẹdo vbe san ọkpa nọ, but irẹn ma like enu. Irẹn vbe bẹghe comment wẹ vbe avbe Ogin Oba na. Even Eddie Murphy started fighting all the Esan people ne ọ ladian from different places. Iran na do deba e Biafra, avbe Biafus, ni a ho hua ni ivbi Igbo ne ọ gbe ẹre vbe agbọn ghẹ hia. Ovbi Igbo ke ovbi Igbo ne ọ ghi tie ẹbọ ni ivbi Ẹdo nẹ, ne ọ ghi ya unu ya kpa mi sika yan ẹvbo ne ima kere. Ogun agbọn, ogun agbọn, ọmọ iran wian ẹwa. Ogun agbe, ogun agbe, amọ ogun agbe ẹvbo ne iran kere, ọkhua gha wan amẹ ye iran, wan amẹ ye iran wẹ. Rhunmwuda ma nẹ do. Forget wẹ ima gbele egbe ima. Ma bu eghọn ima ka ya ru iran mwẹ wẹ, nene emwi, nene emwi. Vbe ọ si ẹzọ emwa, tribal war na rre between the Esans and Edo? Mama Ọkpaika ọ si ẹe. Mama Ọkpaika ọ si ẹe. Mama Ọkpaika started supporting all the Esans, ne I gha support Biafra. Ne imẹ tama uwẹ, Frankie, ẹghẹ wẹ do ya support Mama Ọkpaika, ne imẹ gha ta wẹ ne Mama Ọkpaika na, ne ọ ru na ẹ ma, ne I na ta wẹ, ne imẹ na lele ẹvbo. E Sophia ne ọ sẹ uhunmwu, ne ọ gbe ẹvbo ọmọ, ne ọ gbe ẹvbo igho, ne I vbe bu uwu vbe abe mianmwẹ a la egbe, ne ọ ye obọ ẹre mu ivbi ẹre ye otọ, e Sophia ne ọ rre Scandinavia. Vbe Sophia khian oghian ọba, do you know Ọkpaika was a godmother to her? You knew it. Irẹn ọghe uwa ọghomwẹ, wa hia wa be vbe nẹghẹ khae. Irẹn ọghe uwa ọghomwẹ ye mwẹ ne I ye. Dominion Talk Show ne ọvbokhan mwẹ wa tọ. Mummy Favour, irẹn ọghe wa hia wa bota wa be vbe nẹghẹ khae. Sophia, Sophia ohua, ne ọ sẹ uhunmwu ni vbe abọ, ne ọ guan gbele emọ ye aro, ne ọ na, ọ ma na, e Sophia ma na mu ivbi ẹre ye otọ ne irẹn miẹn obọ ya wu. Ọ almost mu ivbi ẹre ye otọ. Ogun ọba gun ẹre ne ọ khian almost gbe Sophia. Vbọ sunu? Sophia was a very nice person. Before a monkey face ne ọ sẹ uhunmwu ke suẹn emwi ne ọ ru, ọ na ka, e Frank danmwehọ, a monkey face, ọ na ka suẹn with Iyase of Udo. Ọ ka ya suẹn, I na ladian vbe ẹghẹ ne I na so. De te uwa ya so lele mwẹ vbe ẹghẹ ni, ena ye rhọkpa ghẹ sunu. Wa na ta wẹ ivie, okhuo khian do gha gbinna ne do. I ma ta wẹ I gha gbinna ne do. But I cannot sit down. Vbe oghian ọba wa bun ẹre ya. Vbene iran ya ladian vbe ẹghẹ ni, wa hia bẹghe iran na wa bi ladian. Iran gha fi ukpẹ, iran fi ukpẹ gie emwi iran vbe ye iran. Osanobua. De na ya de nẹ. Vbe ọ ghi sunu? Vbe monkey face suẹn, ọ na ka suẹn with Iyase of Udo. I na ladian na wẹ monkey face, emwi nu, eke ne u vbiẹ na ma. Iyase, ovbi Udo khin, wẹ ne iyobọ na. Udo, ẹ uwẹ dia ẹsẹ, sẹ nene vbe uwa. Uwẹ dia do kakabọ. Uwẹ, e family mẹ, emwi mẹ te eke ne imẹ ke, uwẹ gha suẹn ni, avbe cousins mẹ hia. Uwẹ family mẹ vbe Udo. Vbene iran, eke ne iran sẹ, eke ne iran rran mwẹ. De te uwẹ vbe rẹn ghe Faith ghi ye ovbi Udo nọ, uwẹ ọ ka vbe tama imẹ vbe ẹghẹ ni wẹ Faith wa vbe ọre tẹn, wa vbe iye tẹn. Maybe ọ ma vbe tama ruẹ ghe ovbi Udo ye irẹn. I na do ladian na wẹ eke ne u gbe emwi na ma stop. E monkey face na wẹ o, ọghe ne ọ na tie ọba atọkpẹ, ọba atọkpẹ of a sudden. But e monkey face a ka ya suẹn, ọ na mu e picture. Ọ na mu e picture ọghe ovbi evbavba ladian. Ọ ghi mu e picture ovbi evbavba ladian, ọ na gbẹnnẹ agbẹnnẹ yọ. Igue emwi ẹre kila, ihiọn ẹre kila, ọ na gbẹnnẹ emwi yọ, ghi bẹghe na vbiẹ ẹzẹ. Evba ni ke ye ẹzẹ, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, rhunmwuda emwi na ni, ọ gbe mwẹ egbe, ne a ya bi imẹ ra mwẹ otọ, I ma miẹn ọẹn ẹdẹ. Evba ni na so la, ye do tu wa vbia, iye mwẹ, evba ni na tie Pamela Iyawefe. That was the first time I called the Pamela Iyawefe. I na wẹ pa, uwa, I gha viẹ. I na do tie agbọn ya, wa lahọ wowo. Wa ghẹ he mwẹ yọ na, wa ghẹ kene boy na ghi vbiẹ. Before you know it, ọ na escalate. Ne uwẹ na do argue hẹ na, then you were already on live video, your boy. Did you do anything about it? Emwi e boy na ya suẹn. E boy na ghi suẹn, then Sophia ne ọ sẹ uhunmwu started giving me monkey face information to deal with him. Then I came out for monkey face. When I came out for monkey face, gbas gbos, gbas gbos. Sophia, ọ na do tama mwẹ, Sophia come tell me say, he know monkey face, na so he first friend am, whether dem dey Nigeria, na his sister carry am come, na he carry his sister come, I no, I don forget. Na so monkey face sell mama grave. That was how Sophia gave me all the informations, gave me his elder's, no, his younger brother's picture and everything. Before you know it, monkey face, ogiazẹn, a ka iyeke, iyeke ovbi ọmọ vbe ẹvbo ne ọ kere, iran ke monkey face, a na kuẹ fua vbe ẹvbo. Okiekie ghi rre, monkey face na ya zẹ ya lu Sophia. Before you know it, Sophia came out, ọ wẹ Biafra rẹn ghi khin. Ẹghẹ na na ta na, monkey face suẹn aro nẹ, ọ sẹ uhunmwu nẹ vbe odọ ni. Igbo ne Biafra hia, iran na deba ẹre, iran na suẹn support ẹre. Before you know it, Sophia na ladian na wẹ, irẹn ghi vbe nene emwi ada Biafra. Eya na suẹn, oghian ọba na vuọn eya. Esan ya bẹ ladian gbogbogbo, Osanobua ne erha mwẹ, vbene a hu emwi. Eya na vẹ ladian gbi, gbi, gbi. A ghi zẹ kpẹ, Sophia na vbe suẹn aro. Iye mwẹ, I na lele iran vbe ọmọ ọkpa gha ru wẹ, vbe uwa gha ye, wa ni do zẹ do na. Frank Ọmọzuọ wẹ ne ọ do ta wẹ, a tradition, a tradition. Ọ wẹ ke na ke, ọmwa, no matter what, I no wan talk to una because, and no. Ọmwa na, Frankie, ẹghẹ ne uwẹ na rre agbọn, ọmwa na bu erha dee do, ọ na tie ẹbọ ne erha. You will do something, at least wẹ, yes, ọmọ sukun vbe gbinna nẹ. Wa rhọkpa ma guan, wa na wẹ, ivie, ẹ ghi lele iran na vbọ, Ivie ọghe tua gbe, wa na suẹn te nonsense. Nobody stood. It was only Mama Mila Akin, that is the respect I still have for that woman till today. She came out and fight that fight with me. That is the respect I still have for her. Ọ si ẹre dẹrọ ni, ọ te offend me, that was a year ago. I na ladian na do tama mama. I sẹtin mu ovbi ẹre, mama la wowo. I ma ho ni do saga wẹ. I sẹtin mu ovbi ẹre. That is why I can never insult that woman even till date. Because she was the, na she still be the only Benin woman. Vbene uwa ya ya rre live, ne uwa ya ya vbiẹ do, ne ọ guan ye ẹghẹ ne oghian ọba na kpọnmwẹ emwa kpọnmwẹ emwi, ọ ma rrọọ, mẹ ne ivie na nọ, I na suẹn ye ẹzẹ, I na ya mu ẹbọ gba vbe oghian ọba ya. I na levbu, ya sẹ egbe uwa ni vbiẹ do ni vbe Facebook, ya ye ẹzẹ, ne uwa na ta wẹ te I ya mu ẹbọ gbe ma vbe ẹzẹ. Oghian ọba ya mu ẹbọ gbe vbe ẹzẹ, ya vbe ye ẹzẹ, I vbe levbu uwa ni vbiẹ do, ivbi Ẹdo ya ni rre owa ni vbe si. Wa na ya khian nene emwi ne emwi, irẹn kene kere. All those things wey una dey talk na mouth. Go and ask people that knows me, they will tell you. Egbe ọvbokhan ye vbe ẹbọ ke mu mwẹ, ẹbọ mu mwẹ lovbiẹ ya vbiẹ for 4 days. I ke hiọrre. Go and ask people that knows me. Mẹ ọmọ ni ne ọ ye ẹzẹ vbe udakẹn, vbe udo. Wa rẹn ghi ma ni vbe udo, udakẹn ma, vbe udakẹn, ikpọba ma na ya, ma na ye ẹzẹ. Ogha ni yọ ọmọ, ẹ ma na ya sa mẹ vbe ikpọba. Mẹ ọ ye ẹzẹ, ẹyẹn na gbalọ mwẹ owẹ, ẹyẹn ne ẹzẹ. Ọ ma kpa, ọ ma la ẹre, owa ya lele mwẹ sẹ, owa do rhie nẹ. A ke do mu a na mu ya kha na gbe mu a rrie ẹzẹ. Mẹ ọ viẹ ovbi ọba, I ke ladian do a tama uwa wẹ, mẹ ovbi ọba na mẹ nọ sẹ nọ kẹ, unu wẹ vbe miẹn wa nọ wa ladian wẹ, ẹmwẹ ẹbọ rẹn khin vbe nana rẹn, are you mad? I know, irẹn emwi ne ọ lele mwẹ khian, I know who I am. Are you mad? Ọ si ẹre, no matter ne uwa rhirhi ru, ẹsọ mwẹ gbe, because irẹn ọmwa ni khin. Ako, vbe imẹ to so ladian wa do miẹn mwẹ gie ne otọ a do wọ na, ọ ma dẹ gbe sunu rẹ irẹn kene ke dee, ẹgbe okhuo, mẹ ovbi irẹn nu yi. I na suẹn levbu, I vbe levbu ya mu ẹbọ gbe oghian ọba nẹ, rhunmwuda vbe oghian ọba na suẹn ye ẹzẹ ya mu ẹbọ gbe iran. Oghian ọba vuọn ehia. Emọkị Face ne ọ gha tie ọba tọ kpẹ, ọ khian oghian ọba office ọdin vbe ẹghẹ vbe ọ ghi sẹ. E Sophia, uwa Sophia ne ọ rre owa, ọ do ehia khin, ivbi Esan ya, ivbi Igbo, iran na wa zẹ yan our great kingdom, what? Wa ya ne gha le emwi ye uwa hu. Ne ọ do gha mu ẹbọ gbe egbe, ọ si ẹre enu yi, ọ wẹ te irẹn wu uwa gie, ọ wẹ te irẹn khuọrọ uwa hia. And I fought a just fight for my great kingdom. Ẹ ti sẹtin ya gbe iran vbe owa, ẹ ti sẹtin gbe ubi ye iran o. But enikaro ne Tornado used me to fight that battle. A gha miẹn history vbe na, eni mwẹ sẹ ya emwi ya ta. A gha miẹn, a gha tie history vbe na, emwa ni gele gbinna mẹ nọ. Eddie Murphy ne uwa miẹn evba nini, vbe ọ ke do rre, mu ovbi Eddie Murphy do ye lane ne ọ gha ye ne ọ na do a wẹ oghian ọba ya sunu wu. Eddie Murphy almost got into Monkey Face hands. He almost get into the hands of Monkey Face. Got into the hands of Monkey Face. Go and ask Happy, his secretary. She knows about it. Everybody, I said, when Enogie, then Enogie was Chris. Then Enogie was still following him. They all knew mo rescue ẹre. Vbe ọ ghi sunu? Vbe ọ ghi sunu? Erriọ na ya ya sunu gbẹgbẹgbẹ. Ẹghẹ ne so, uwa Sophia ne ọ sunu wu ya khian oghian ọba do a zẹ mu ẹre iwe. E mama bi, mummy Ọkpaika, mama Ọkpaika, ọ na suẹn, ọ na ya, ọ na support uwa Sophia. Uwa Sophia a gha rrọọ vbe live video, e mama bi ya comment yọ, ọ ya tie my daughter. I na wa wa. Mama bi, wẹ rẹn vbene girl na, wẹ rẹn vbene ọ ya rro wẹ. Mama bi, why is it that emwa ni rre odẹ do wẹ support? Mama bi, mi wẹ video nọ sẹ ha ne mama bi khin ladian. Sophia no insult me, I no fit your come and come dey swear for am. I no fit talk say no be my daughter. You wa ya ye area. Mama B started supporting Sophia. Vbene Sophia rro sẹ vbe Facebook na. Wẹ ma bẹghe hia. Ne uwẹ ne I do a ta wẹ, eba wẹ I do rẹn ghe Mama B gha support avbe oghian ọba. I will call you back, please. Eba wẹ I do rẹn ghe Mama B gha support, ọ gha gbẹn ye oghian ọba comment. Oh, I will call you immediately. Eba wẹ i do rẹn ghe Mama B gha support nian, ọ do si ẹzọ nọ, nọ na do si ovbi gbe ọvbara, ọ na do khian ikhia vbe lalagba ne ọ ma fo otọ. Mẹ na khọn okhuo oghian ọba. Ẹzẹkpe uwẹ na do aro miẹn, ya sẹ gbe uwẹ ne Frank, uwẹ na suẹn aro miẹn mwẹ. Uwa bẹghe evba, I was fighting a just cause. And ẹghẹ ni, oghian ọba ya vuọn ya, vbe ya ghi ru ẹmwẹ ọkpa before Mama Mila King ke do deba. Wẹ khin ladian wa ta, u na do deba Mummy B. U ghi vbe ta, u ghi viẹ ẹvbo ọkpa ovbi Ẹdo, vbe a na miẹn uwu ọkpa, ọ do a mu ẹbọ gbe iran hẹ. Just let them be, gi iran ta le tata toto, ẹvbo ọkpa ovbi Ẹdo ne ọ vbe social media na, ah. Ẹmwẹ ne ọ khian ya du uwẹ vbe egbe, maybe ẹmwẹ ne ọ ya du uwẹ vbe egbe ya du imẹ vbe egbe. Because ne imẹ ya wan vbe mẹ, mẹ miẹn eke na na du egbe ọnii dẹ, a wa vbe unu kpa. Ọvbokhan sẹ ukpẹ vbe ọwẹ, vbe imẹ wan dee, a khian le emwi gold gbe vbe, a mu aro ghe odọ, a mu aro fua, a tule mu gbe vbe ẹghẹ ni. A vbe le egbe fua, a wo okhuo, okhuo, egbe wa de kan egbe, vbe a tie ẹre ekẹn ni. Ọ viọ ọdeghe, a vbe ghẹ, a vbe le evba mẹ a wa. Ẹghẹ ne iye mwẹ, ọ gha lọka, ọ mu avbe emwi gold vbe asọn. Ke imẹ ke iye mwẹ, I lele iye mwẹ avbe emwi gold. Ma vbe iye mwẹ ya gha khian ọka, ya gha gie iye mwẹ khian ọka, ẹghẹ ọka. Rhunmwuda imẹ ke ọkpa ne iye mwẹ ma do. I ye obọ, I ghe odọ. Iye mwẹ wẹ ye odọ, okhuo ne ọ ghe evba ni, u gha vbe obọ gba, u gha vbe obọ kan ekẹn ni. Ne iran tie fence ni, ekẹn nọ, ekẹn wa tie, wa vbe obọ kan, u dẹ gbe ibiẹ vbe agbọn, ọnii ọ wẹ fo. Ma gha ku, a tama ima, a suẹn eni, a suẹn, a gbu unu ye eni, erha mwẹ isa, wa gbu unu ye eni, ne u rhirhi ta, ọ wa họn vbe odọ, a suẹn eni. Ẹghẹ ne imẹ wan dee, e Facebook mẹ na suẹn do a suẹn, erha mwẹ isa. Ọba ne ogie do a tọ kpẹre, vbe imẹ wan dee, mẹ ma, I ma suẹn eni, ọ ma la mwẹ unu dẹ, rhunmwuda iye mwẹ vbe erha mwẹ, u gha suẹn eni, ọ wẹ fo. Sokpan imẹ i do a bẹghe live video, ọ ya fian, ọ ye egbe ya wọ mwẹ na lele iran vbọ. Rhunmwuda ovbi ẹsẹse ẹse khin. A na te the greatest kingdom vbe the whole of Africa, Ẹdo ni nọ. A na miẹn oghian ọba na vuọn ya, wa ya ta. Eba wẹ do rẹn ghẹ, Mama B, evbi ọ gha support ovbi esan, ne ọ gha vbe France. Ọnii ọ si ẹzọ ni ma ne uwẹ na deba ẹre. Vbe uwẹ do a tie ẹbọ nẹ ẹba na. Rhunmwuda wẹ, ẹzọ ghi do sunu, Mama B, ọ na do deba, mẹ ọ rhie ye God Sent Foundation, irẹn na do mu God Sent vbe. Ọ na do ye God Sent igho Osadiọn ya khu imẹ khian. Ẹna ẹko wi obọ vbọ. But ọ ghi sunu. Vbe ẹzọ ghi do sunu ni avbe Osagie. Vbe irẹn vbe suẹn fire Osagie. Evba ni wa na do a gbe. But ẹghẹ mẹ na ta wẹ, ghe, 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 emwi ne ọ ru, emwi ne ọ khẹke ne uwa guan yi, ẹghẹ ne ọ ya support emwa ni fi unu gie emwa ni rro. Ẹghẹ ne ọ khẹke uwa ya guan yọ, wa rhọkpa ma guan. Ọnii ọ si ẹzọ ni ma vbe evi nọ na. Rhunmwuda ẹmwẹ Mama B nọ. My people, wa gui. I dey go restaurant, I wan go eat. I need to comot now because I no wan just cook today. Because tomorrow I dey work the whole day as well. I wan just go restaurant, go eat. Maybe I do typhoid. Do you understand what I'm saying? Listen, let me tell you something. Ọ wẹ ne ọ ni san mianmian, ne ọ re mianmian. Do you know why I'm saying this? It's so funny vbe imẹ bẹghe wẹ u tie ẹbọ ne Mama B. Why are you insulting her now? Is it because she's no longer your friend? Is it because she had a quarrel with Atiti? Because I can see, ẹghẹ wẹ ya suẹn, wẹ ne Frank Omozuo na, ẹghẹ wẹ ya suẹn aro vbe Mama B was the time ne Mama B ya mwẹ ẹzọ with Atiti. But ẹghẹ Mama B na aro, u ma gu ẹguan vbe ẹghẹ ni, instead, wa ni rhie Ẹdo na fire imẹ rhunmwuda Mama B. Then ẹzọ na do sunu vbe ne u ye Ẹdo talk show, my brother Efeyi, kẹkẹ vbe Mama B. Bra Efeyi, ẹghẹ ya ghe video ya ne Mama B ru, ọ gha ru vbe ẹghẹ ni, emwi ya ne ọ gha ru, ne ọ yi mẹ ya ladian. Vbe uwa gu uwu emwi na na? Wa wo ovbi Ẹdo wa khin. Wẹ wo ovbi Ẹdo wẹ khin. Tradition, you are a traditional man. But what you were supposed to fight for as a traditional man, you didn't do it. Ẹghẹ ni uwẹ ye vbiẹ, vbe imẹ ladian. Khian urhu nẹ, khian ẹgogo ne ọ la ye live video na. Mu ẹbọ gbe oghian ọba ya. Ẹ wa ye ya ta ivie na ye ẹzẹ, vbe ọ ya mwẹ ya suẹn ye ẹzẹ, rhunmwuda vbe oghian ọba wa hia ni vbe emwa na wa ya rẹn. Rhunmwuda, vbe a tie ẹghẹ, uhunmwu dan na ghẹ, monkey face, ọ ya mwẹ suẹn ya ye ẹzẹ ya mu ẹbọ gbe. Ladian vbe asọn, I ladian vbe asọn, you can still remember, I na ladian vbe asọn, ode 3, I na mu ẹbọ gbe. Do you understand me? My people, I'll see una later. Iye dey, I still get more. I can have you right. Mẹ ogun mẹ ba, I have wrong this thing now.